Dawimangpa'n hong kham in ah, i theihna i khuakte hong haihsak in ah, deihnopna lungsim hong pia lo. In ah tua pen hong sim ning. Marku lian 16, a neu 17 pan 18. Mark chapter 16, verse 17 to 18. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi, a ci hi. Hih bang dan pen tanglai in ah numei pasal mi nautang zat theih ding hi lo, ngah theih ding hi lo maw. Tua ciangah tun tak ciangah gentehna, i zi gilo maw, i pasal gilo maw, i ta gilo maw, i nupa gilo maw, i nasepna i lawmgawlte gilo maw, kuakua ahi zongah tua pen i kam tawh thuk pah lo ding in ah, thu ngen ding in ah, Pasian kiang hehpih in maw. Bangbang ahi zongah na khatpeuh ei up dan, ei ut dan a na khatpeuh a pian pah kei leh zong tua pen i upmawh sangah ei pen Pasian in ah nasia takah a picing dingah hong deih zaw ci zong i ngaihsut ding maw. Mi tampi tak gentehna, tun Pasian aw za in ah, tun Pasian aw za le, tun Pasian aw za in ah, gentehna, leng thei pah nuam, ahih kei leh pawlpi khat deih pah, ahih kei leh a golpi khat a piang pah nuam ci bang, ahih kei leh hau pah nuam, inn deih pah, vanleng deih pah ci bang dan. Tua bang dan a mi tampi takte ki-om, tua bang hi lo ding. Pasian tua bang lian a sem a hong sawl ta maw, tua bang pau a hong sawl maw ci bang, tua bang ngah ding ciang gen pah maw ci bang dan. Tua bang a ei kiangah hopihna om kei leh tua bang a lametna nei pahpah lo ding. I neih pahpah leh hong tung pah kei leh i upna puk mang in ah, tom gen mahmah leng, ei upna bang a a vek a a piang khin ding lo in ah, Pasian in ah kei bang level deih hiam ci bang dan a zong Lai Siangtho en kawm a ngak ding maw. Tua kei leh tangkhel vang lak leng, eimah tektek pen kuamah in hilh zo nawn lo in ah i upna lei kidenna ding in ah, upna nei lopi ki-om thei. Tom gen leng, mai kum ciang ta in that sawm, that tul deih ci ding in ah, upna tawh ci ding, gen ding in ah. Tua bang dan a, a tua dan thak a tang piang pah lo ding in ah, a tawpna ciangah tua upna pen a lulu tawh pau ngam nawn lo, gen ngam nawn lo a piang thei ka cihna maw. Hi in ah, lungdam, a ban zom kei ni maw. Mipi i ngak kawm in ah worship pai kei ni, lungdam. Amen. Phat dingah kilawm Pasian. I omna tek pan ah khutte lam in ah, Jesu aw, nang na hoih pen hi, ci-in ah thum vei awng ni maw. Khat, nih, thum. Jesu aw, nang na hoih pen hi. Jesu aw, nang na hoih pen hi. Jesu aw, nang na hoih pen hi. Amen. Misisate tung hi ta leh, a nungta laite tung hi ta leh, a beisa hun ah hi ta leh, hong tung ding hun ah hi ta leh, tu hun ah hi ta leh, kuakua in bangbang a ci zong a, amah pen kumpi hi. Na khempeuhte tawh kumpipa hi. Eite a ding zong a hoih pen hi. A hoih pen lo in ah zong, tu laitakin i khansa leh zong amah pen a hoih pen hi. Amah i geelnate i telzawh khit loh hangin ah amah pen a hoih pen Pasian hi. Tua a hoih pen Pasian, a hoih pen Jesu vekpi in ah phattuam khawm ni. A piang thei lo nate, a pian thei lo laitakin, a piangsak thei Topa nang kong bia hi. Ka sep thei lo, ka sep thei lo nate, ka hih thei lo nate, a piangsak thei Topa nang kong bia hi. A thanem mite hong it Topa, a thanem mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, hong dong hong phong Topa Pasian nang kong bia hi. Na khempeuh hih thei, na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den hi. Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong bia ding, hong bia ding, a hoih pen Jesu. Topa nang na hoih pen hi. Piang nate khempeuh tungah thuneipa, a piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin, a piangsak thei Topa nang kong bia hi. sep theih lohnate, ka sep theih lohnate, ka hih zawh lohte, hih zawh lohnate a piangsak thei Topa nang kong pia hi. Thanem mite, a thanem mi keimah mah hong hi Topa, a zawngkhal mi khempeuh hong phong hong dong Topa Pasian nang kong pia hi. Na khempeuh hih thei hi, na khempeuh sem thei hi, na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den hi, Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong pia in hong phat hi. Na khempeuh hih thei hi, na khempeuh hih thei hi, na khempeuh sem thei hi, na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den hi, Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong pia in hong phat hi. A hoih pen Jesu. Jesu na hoih pen hi Topa, na khempeuhte piangsak pa kong pia uh hi. Oh, na hoih hi Topa, na hoih hi. Leitung na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa. Na khempeuh hih thei hi, na khempeuh sem thei hi, na khempeuhte piangsak in na uk hi. Nang kong pahtawi den hi, Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong phat in kong pia hi. A hoih pen Jesu. Lai Siangtho tang ning sim ning. Bang hiam cih leh tu laitaka hun nunung nuntakna koi dana nungta zo takpi ding cih pen Pasian i hehpihna pen en koi dana zang dinga, tua ciang koi dana upna tawh ding ding cih pen a kammal tang nih tang thum sim ning inah, tua ciang inah, a thunget dan a om dan mang lak ning maw. Johan lian 11 a neu 4. Kong sim a tawh hmat gen ning. Tu laitak natna nang thah sawm maw? Zawnna thah sawm maw? Migawlawte thah sawm maw? Pul in thah sawm maw? Bang in thah sawm maw? Hia khat peuhpeuh na lungsim lausak lo maw? Hong buaisak lo maw? Na en in. Pasian hong honkhia ding hi maw? Johan lian 11 a neu 4. Ahi zongin Jesu in tua thu a zak ciangin, hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihna mite in a theih nading le Pasian a phat theih nadingin a na ahi hi a ci hi. Johan lian 11 a neu 25. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Ei si nai peuhmah lo. Lametna tampi tak om lai. Kum 7 nasem lo, mi khem lo, vak lo, zuauphok lo a khan sungah hong vak Pasian hi. Maw? Johan lian 11 a neu 40. Jesu in na om nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ka hiam a ci hi. Isaiah 53 a neu 5. Sim tektek ning, a luta i ngah hang sim leng limci sa zong maw. Isaiah 53 a neu 5. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Johan lian 15 a neu 7. Tua ciang a khiatna gen ning. Johan lian 15 a neu 7. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen leucin hong kipia ding hi. Hih takah deih peuhpeuh cihte lakah, kei muhna bangah bangci ding a, i nuntakna i maizumsak, Lampai bang hileh hong hatsak lo. I nuntakna van gik hong pia mahmah tuate ngen phot ding maw. Mawtaw van le inn hi masa lo. Inah, a khatna diakdiak ah Pasian aw zak theih nadinga hanciam masa ding. Tua hileh Pasian aw khatvei za himhim leng i mawh bang lo na khat peuh a piang lo tawh kibang, a senpi lo tawh kibang cih tak hong pen thupi peuhmah lo. Hun khat ciangah nasia taka, mite mitmuhna tektek ah Pasian ah a lamdang taka piangsak veve ding. Tua pen Johan a lian 15 a neu 7na sungah note sungah ka thu om nak leh na deih peuhpeuh hong ngen cih tak ciangah i lungtang sungah gentehna phone en veve ahih leh, movie en veve ahih leh, lai en veve ahih leh, Pasian tawh kisai a aw zak nopna, a maitak muh nopna, a vangliatna ngah nopna, a sianthonate lunggulhna, a hauhnate lunggulhna, amah hopih ding ut ngiat, lawngkha nuam ngiat, tua bang himhim pen suailan ngiat dinah nisimah tua pen kitukkalh mang ding i lungtang sungah. Inah tua banga vei ngiat ding. Tua hileh gentehna tua bang pen hih, kei kia khan sawm ci mai no. Kei kia khan sawm om. Hih bang tu dinah Topa hong hopih in, thupha hong pia in, hiah na tapa om ing, America nuntakna, leitung nuntakna baih vet lo hi. Hong en in, lawhcing thei keng, mite mitmuhna a maizum uh tawh kibang hi. Nangman thupha hong pia in, nong hotkhiat kei, kei pen hong um zo lo ding hi. Hong hehpih in khatvei bek hong hopih lela ding a thum ding maw. Hehpihna tawh hong hehpih in ci ding a thum dinah thu ngen ding, Laisiangtho sim zel ding. I gim leh lumcip suk lel ding maw. Lum dinah, tua ciang thokik dinah, i phone khawng lawnglawng se lo dinah koihcip ding. Tua bangah i hun la zel dinah Laisiangtho sim ding, Pasian aw zak theihna, Pasian vangliatna ngah theihna. Tua bang dana Pasian hi hauhna kuate ngah theih takpi cih tua dana tuate sim dinah, tua gentehna an huan kawm bang ahi zonga, i Laisiangtho i mai koih dinah lot ngah ngiat ding. Tua banga i lot ngah theih en zel dinah, i na sem zel ding, en zel dinah, inn sung bangin tua bang kileleh dinah lot ngah ding. A thupi mahmah hun khatte lot ngah ding, tua banga innkuan sungah buaina, haksatna hong tun leh tua pen san dih ve. A umte na ngah ding ci mawk e ciang Topa, hih na kammal ken um ing inah, nong hehpihna tawh hih ka lawmnu damsak in, hih ka pasal damsak in, hih ka zi damsak in, hih ka tate damsak in ci bang dan. Thumang lo leu tua dana thu ngen dinah a lamdang takah ei mitmuhna ei hong zat lam, a dawk tete ni dingah tua banga, ei le ei a hun la dinah tua cianga nih vei thum vei a kician taktak gentehna kong kikiusak in, sum hong piasak in, ka sum ka inn building om kei, ka motor building om kei, kong kiusak in, mailbox ah lai, sum lusak in, ka banah sum lusak in, hehpihna tawh tuni a tih cianah nong piak kei le ken pen kong upna ding baih lo, tua ciangin ah kei a ding lauhuai hi, kihawlkhia ding hi cih bang dan. Tua bang dana hoihtak thu ngen dinah koimah leitawi ve lo, om cip ding, om cip ding. Tua bang hileh, i om taktak leh Pasian vangliatna mu nuam takpi tua bang i om leh khatvei teitei Pasian ah, i nuntakna lettui ang pianah tua ciangah koi dan thu ngen ding, koi dana en Pasian zong ding ci pen a lulu tawh en a dan thei kik ta maw. Tua ciangah i lungtang ciamteh ding. Koi dan lungtang ka neih ciang, koi dan hun ka piak ciangah hih bangin Pasian kei hong lawng hiam cih tua dana i nuntakna kem dinah, lai tawh ciamteh dinah, tua dana mailamah buaina khat hong om leh tua dana hun la kik zel dinah thu ngen ding. Lungdam, worship pai kik ni maw. Thank you. Amen. Tua a hoih Pasian mah phatkhawm lai ni. I nuntakna sungah a hoih den Pasian mah phatkhawm lai ni. Eite hong nusia lo a, amah tawh a kimuh theih nading ah zong hong makaih den, lam hong hilh den Pasian i phatkhak ding hampha mahmah hi a. I omna tek panin ah suahtak dan ah Topa min phatkhawm dingin kong zawn hi. Topa hoih, Topa lian hi, lungkham hunin hong hu a, ama kiangah a bel mite a man limtak hong kem hi. Khatvei lai, Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa lian hi. Lungkham hunin hong hu a, ama kiangah a bel mite a man limtak hong kem hi. Tua i biak Topa Pasian vang kiam lo. Topa vang kiam lo, kikhel lo. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Lungsim tam kham lamet beite. Lungsim tam kham lamet beite. Meigong taka gentheite. Leivui panin hong lamto a, Jesu hong itna bek hi. Khatvei lai lungsim tam kham lamet beite. Lungsim tam kham lamet beite. Meigong taka gentheite. Leivui pan hong lamto, leivui panin hong lamto a, Jesu hong itna bek hi. Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Halleluiah. Topa i theihna kiciangtan lo. Kha Siangtho mit hong vaksak. Kha Siangtho mit hong vaksak a, itna khut tawh hong len a, kei nong sap leh kong dawng ding a, ka thusim kong hilh ding ci. Kha Siangtho mit, Kha Siangtho mit hong vaksak a, itna khut tawh hong len a, kei nong sap leh kong dawng ding a, ka thusim kong hilh ding. Hong phan ding Topa. Hong phan ning, Topa hong phan ning, na vangliatna lamdang si. Thukin zai ve, lamdang nong itna, ka bel suangpi To Jesu. Kha Siangtho mit hong vaksak. Kha Siangtho mit hong vaksak a, itna khut tawh hong len a, kei nong sap leh kong dawng ding a, ka thusim kong hilh ding. Hong phan ning Topa, phan ning. Hong phan ning, Topa hong phan ning, na vangliatna lamdang si. Thukin zai ve, lamdang nong itna, ka bel suangpi To Jesu. Kha Siangtho mit hong vaksak. Kha Siangtho mit hong vaksak a, itna khut tawh hong len a, kei nong sap leh kong dawng ding ci Topa. Nong sap leh kong dawng ding a, ka thusim kong hilh ding. Hong phan ning Topa, hong phan ning. Hong phan ning, Topa hong phan ning, na vangliatna lamdang si. Thukin zai ve, lamdang nong itna, ka bel suangpi To Jesu. Kha Siangtho mit hong vaksak in Topa. Kha Siangtho mit hong vaksak a, itna khut tawh len Topa, nong len a. kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hih theihna kiciangtan lo. Leitung nuntakna, leitung nuntakna, khatvei le nopna, khatvei le sehnel gam bang. Simmawh beidongin dam lo zawngkhalin, khatvei vei lam bek vei kisa. Ahi zong Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hih theihna kiciangtan lo. Lungkim mi a ding, lungkim mi a ding, lungnopna um hi. Bangin hong lunggimsak hiam? En in na mai-ah, en in na mai-ah, thupha na gom hi. Na upna muan ngam zah nga. Lungkim mi a ding, lungkim mi a ding, lungnopna um hi. Bangin hong lunggimsak hiam? En in na mai-ah, thupha na gom hi. Na upna muan ngam zah nga. Lai Siangtho tang khat tang na sim kei ning maw. Mina, hehpihna tawh, online pan hong en ten zong, pawlkhat ten ah, um taktak nai lo dih tak ciangah, tua zong lamen ning maw, phamawh lo hi. Tisiam mah ci-in ah ciamteh inla, zing ciangin ah hoihtakin ah, hanciam in ah hong pai un maw. Ina, tu-in ah, Johan a lian 8 a neu 31 pan sim ning. Ina, bang hang hiam cih leh, Pasian kammal pen, khatvei i zak tawh kitel khol lo. Ina, hoihtaka ciamteh ding ina, sim ding ina, lot ngah sinsen ding. A tampi zong kul lo. A kician hoih i sakte lot ngah ding ina, tua dan, tua um tentan leng a tawpna ciangah i upmawh loh kikal tua kammal in ei pen nasiataka mi hong pampaihna pan hong honkhia veve maw. Ina, Johan a lian 8 a neu 31 pan. Tua ahih manin amah a um Jew mite kiangah Jesu in, ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi. Ina, hih thuman cih pen tom gen ni. Gen dena, Pasian ah ei pen hong piak ding panmun khawng pen ahi zongin ah thupha khat pen ngak ding. Ngak ding, gen dena, deihdak in ah phuak tawm in ah, tom gen mahmah leng, sangkah lopi ah, buaih khawng lei ci bang e. Ahih kei leh, mi panmun a lem lai khawng va tuh ci bang dan e. Tua bang dan hi lo ding maw. Ina, gen dena hau nuam lua ina, Pasian deihna tawh a kituak maw kituak lo khawng kan lo ina, inn ngahna ding ina, vanleng ngahna ding hi nak leh, mawtaw ngahna ding hi nak leh, hanciam mang ci dan hi lo ding. Tua pen hoih lo. Tua, a poih pawlkhat sim ning maw. Paunak Lai Siangtho a lian 32. Sorry, Paunak 33. 23 a neu 4 pan 5. Paunak 23 a neu 4 pan 5. Hauhnop man bekin sumsila suak kei unla, a man loin gamta kei un. Na ngahsa uh sumte mitphiat kalin beimang thei a, muvanlai bangin thakhat thu in thakhatin lengmang thei hi. Tua pen nak man mahmah a mi genna ding i theihsa hi maw? A man loh peuhmah pan hauhna le panmun pen bang piang thei hiam cih leh, inn a tawh gen hi ing, suan le khak kician zong nei lo a lalmang thei maw? Ta nei in ah ta kician a piang lo thei. Tua ciang a hehpihna tawh ut lo ding. Inn ah tuni pen hehpihna tawh, a dang tam pah le zing ciang hi leh pen Jesu hong pai kik tak cianga a sep dan ding, mopipa hong pai ciang cih thu bek ciang hi in ah, ahi zongin ah a man nam nih sem a ve. Tuni a vekin gen kei ning, Jesu hong pai lian tak ciang le 666 thu zong hoihtak gen ding maw? Tuate a Lai Siangtho hoihtak sim ding zing ciang maw? A tomin a dang bangtan Pasian paipih ding ken thei lo. Nan leu cin bang hiam cih leh tun hih pulpit tungah Pasian hehpihna hanga ding thei tak i tak cianga zing ciang zong mi tampi takin ah man mahmah hi, om takpi hi, sem takpi uh hi, gen takpi uh hi cih pen tetti tun leitung bupi mu en maw? Zing ciang Jesu min tawh thum ing. Na mit muhna tektek ah a man takin ah thu kigen na muh ding deihsak ing maw? Hi in ah hong pai in. Tua ciang den ciang ahi zongin ah, zing ciang ahi zongin ah, hun man ciangin ah a kikum nuam, a man taka Pasian dan a thei nuam sinsen, tua ciangin ah khangto nuam taktak Pasian dan a tua i ut leh hoihtak kikup thei, hoihtak kidot thei maw? Hi in ah tua taka tun tawmcik khat tua hehpihna hanga a kingahte lakah khat in ning sim ning maw? Galati lian 1 a neu 11 pan ning sim ning. Galati lian 1 a neu 11 pan. Sanggamte aw, keima hilh lungdamna thu pen mihingte tung panin a hong kipan ahih lohna thu na theih ding uh a ka deih hi. Mi khatpeuh tung panin a ka ngah hi lo a, mi khatpeuh in hong hilh zong hi lo hi. Jesu Khrist in kei tungah a hong lahna hang bek in hih thu a thei ka hi hi. Sang tampi tak ka ve, lai khempeuh a ve ka sin a ve. Ang, tua tak pan ka ngah hi kei, ka mit tawh ka muh, ka bil tawh ka zak, hong hilh tektek, tua teng hi leng ci. Kong cin tua pen hehpihna hang a ngah maw? Sawltak lian 8 neu 1 pan 3na sungah Paul pen pilna khempeuh a neipa khat hi. Ahi zongin ah amah le amah a hanciam hi in ah, Pasian kiang pan pai aw zak theihna, Pasian kiang pan pai vangliatnate aman ngah ngei lo. Tua a ngahte a zadahpa, a huapa hi in ah, tomgen le kamsanna zadah, misiatna damsakna zadah, dawikhetna zadah hi in ah, ahi hang tun aman tuate ngah in ah, tua ciangah aman limtaka a mana gen thei hi ta, ka cin omna maw? Hi in ah Peter te khong tua dan mah, Peter masa sungah tua dan mah gen uh in ah, tua ka cin omna, ei upna tawh hun nunung a khangto dingte pen Pasian aw a tawm a tam mi gen ahi lo, eimah tektek a tawm tam khat vei tektek za ding. Bangci zak ding, tomgen mahmah ni. Kei bang tetti ning pang ding. Thong kia ding ti siapa hong kigen ta. Kum 4 sung thong kia ding, phone kisia ziahziah. Kei zong khukdin ka ve, Topa aw, kei mawhna hileh amaute thong khiatsak sangin ah nang keng that inla, kei mawhna hi kei leh tuate pen nong hehpihna tawh ka kiang pan hemkhia in, zadah ing, tua hi kei leh pen na na sem thei lo ding hing. Bang hang hiam cih leh hong en kei, bang hang kei tungah amaute heh hiam? Bang hang amaute mawhna kisik lo hiam? Bang hang amaute kei tungah hih bangin ah a hoih lo na sep sawm hiam? Nangman thu hong khen in, nong hehpihna tawh tua hi kei leh na na sem ngam lo ding hing ci-in ah thu ngen ing. Ka nget zawh kal khat lian ciang a piak ding Pasian lak hi. Ka siapa dong vo. A piak ding Pasian lak. A tawh a min gen kei ning. Tua ciangin ah Pasian thu khen in ah, bang mahmah buaina om lo, tua ciang veng ci ni maw? Tua ciang gen ning. In tua ka cin omna, i mawhna lo tawh thu lianpipi na hong pian leh buai sehsu lo ding ah, thu ngen ding ah, Pasian kiang a phi ngen ding. Pasian hong hehpih in, hong hehpih in. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, om khinkhian ding. Nasep tan maw, thu ngen ding. Lai Siangtho sim ding. Mawk om lo ding, mawk vak lo ding. Lai Siangtho sim khinkhian ding, ka Pasian hong hehpih in, tun nasep khawl mawk ing, hong hehpih in. Credit bill tam lua hi, hong hehpih in, gentehna. I uh mawh lo pi a, America pen na kitang khia la ve. En zong thei lo. In ah, kei bang credit bill, credit hi a law thei lo. Na sem lo ka tak ciangin upna tawh ding in ah, credit pen khat zang kha ka ve. Ka zat leh a met tam lo kei ken thei lo in ah. Sum nei ciang piak ding ci dan, ei deih dan hi lo, amau law nei khat hom khit ciang piak kei leh, a met tampi tak kahto tua tawh, tua khit ciang piak kei lai leh, Sydney zum ah thong a pai ding ci dan khong na om veve. In ah tua teng thei lo ka tak ciangin thu ngen ah, Pasian hong huh in ah, tom gen ni. Oklahoma kumpite kei lamah hong pang in ah, tua credit company ten hong tai pen, Oklahoma kumpite in ah, tua credit company te tawh na kimu in ah, tom gen leng, Pasian hong zawhpih in ah, thong la khiat kul lo, kiat kul lo, tua ciangin Oklahoma kumpite in ah, amau kei tangah hong piaksak maw, koite dan thei lo. Lai hong pia in ah, mawtaw lei nading, inn lei nading ah, hih, tom gen leng, Moses Pau pen, kuaman nawngkaisak thei lo ding cih, lai tawh, i kumpite in ah lai hong pia in ah, tua lai hong tun a kipat inn nei thei pan ka ve, mawtaw nei thei pan, tua man nei thei lo. In ah, tua ka cin omna. Ken ka thei lo ven, ken ka khem zong hi lo maw. Ina tua cianga kei a kineih zong hi lo. A thei lo ka cianga tua ka thei lo pen Pasian maisak. I theih sinsen mawhna lianpi pen bel thei keng maw. I theih loh mawhna a lianpi tua kha pen lauh kul vet lo. Pasian na tua pen dena i Lai Siangtho sim khat ing sim kei ning. Tua le innkuan sung khawng natna khawng a om leh ei le ei a san zel ding hi ve maw. Tuate tang khat tang ning sim lai ning. Johan a lian 14, Johan a lian 11 a neu 4na sim ning. Tua lungsim gen le leiba tam lua cih bang dan. Lungsim hong gimsak lua, maizumna sah lua cih bang dan khat peuhpeuh. I pawlpi sung khawng a hong na buaina tam lua cih bang dan khat peuhpeuh e maw, khat peuhpeuh. Mi khat le khat i natna kibang lo. Tuate a dinga Jesu in a gen. Johan 11 a neu 4, ahi zongin Jesu in tua thu a zak ciangin, hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihna mite in a theih nading le Pasian a phat theih nadingin a na ahi ci. Tua ciangah Pasian nasia takin ah mi khat tungtawn ahi zong, ei thungetna tungtawn ahi zong, i haksatna lianpi tak pan hong honkhia a, i na vak a maitai hong koih leh mawk ip lo ding ah, hoih taka Pasian tawh lungdam ko ding. Tua ciang a kul leh Pasian mai le mipi mai ah khat veivei teitei tua pen hih bangin thu ka ngen vua, hih bang khensatna nei a, hih bangin ah Pasian kiang thumna ka nei uh, hih bang ka suakta cih bang dan gen leng, tua le min zong ei bang a thuakte in ah hih bangin ah ken zong ngen ning ci, amau zong ei dan a ngen ding, tua bang Pasian deih maw. Hi in ah tua le Sawltak lian 3 a neu 6 pan 7. Thunget dan hi a pianzia pawlkhatte lettui in ah i zat theih ding kisam. Gentehna i khukna, kei bang zu nak dawn mahmah in ah min hong thei khol lo, hua hun lai ci ni. Ka khe lam pen za ah 80 zaw ahi ve. Ka mai la zum lua vak thei nawn lo. Tua ciang na sa lo in ah kei le kei a thu hanciam a ka ngetnget khensat tom gen ni. Tua pen ka theih loh kikal a hih takah Sawltak sungah a na om sa na hi ve. Sawltak lian 3 a neu 6. Peter in ama kiangah sum ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neih kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na pai nadingin thu ka hong pia hi, a cih khit ciangin a taklam khutin lenin kaito a thakhat thu in a khe le a siangmitte hong khauh pah hi. Tua ciang eima khe mahmah a nat leh kei bangin ah thei hi tai khong thei nai lo tua lai. Jesu in thu kong pia dam ta in, Topa hong damsak in, na dam nong damsak leh Topa ken teti pang ni, ka pian teti pang thei ngei lo. Hi in ah thu ka ngen ngen leh sani ni zingsang dam lian. Ni nih sung thu ka nget. Ka cihna ding thei lo. In tua ka dam tak ciang, ka lungdam lo tak ciang a, a lulu tawh a dang gen kul vet lo. I lung a dam lo leh a zu a za cih khong pen, zu tangin za tangin hoih kei cia kihai kawkawk kul lo in ah. I lungdam luat nading i nuntakna, i gen ngam lo i maizumna khat, i lauh luat khat hong vengsak thei Pasian mizat om le pen, a lulu tawh tua zu le za pen eimah tektek in kizo a, a kitang hi lel a ve. Tua ciang a, na zu dawn ken bang e cih khong pen i kitaitai masak ding lo in ah, i huh thei hiam ama tungah a haksatna maw? Tua cih bang dan. A phunphun khat ahi zong, a lungtom lua khat ahi zong, na lungtom lua cih bang dan, a vek a gen pah sang a, a ngal pan ahi zong, thu ngetsak ding in ah, tua ciang a, Pasian hong lah leh, nang tua bang piang ding, tua bang kikhel hehpihna tawh maw? Tua ciang thunget dan hi a mal i lawh dan ding a kisam mahmah maw? Tu laitak hi, tu laitak gentehna i lungkim zah mi hong pai lo, ahi zongin ah tua pen them zong lunghimawh vet kei vo maw? Lunghimawh vet kei vo. Tua gen mahmah ni. Lunghimawh vet kei vo. Mi tampi tak leitung bup e tai ve maw? Tua ciang a Pasian koi lam a, koi lam tawh na na sem en thei lo. Lunghimawh vet kei vo maw? Na sak Pasian minthanna a pian kei tak mah leh piang teitei ding. Hi in ah, Sawltak a lian 4 a neu 29 pan sim ning. Sawltak a lian 4 a neu 29 pan, Acts chapter 4, verse 29 to 31. 29 pan 31 sim ning. Sawltakte in ah bang dan a thu ngen, khatna nihna bang deih a thu ngen. Tua ahih ciangin, Topa aw, amaute in kote hong totnate thei inla, mi khat hong simmawh zong, hong haza zong, hong dal zong, hong nehpih zong, thuk pah zaizai lo ding in ah, nasia tak hun la ding thu ngen ding. Nangma nasem kote in lungsim han mahmahna tawh nangma thu ka gen theih nadingun hong huh in, cinate damsak theih nading vangliatna hong pia inla, a siangtho na nasem Jesu min tawh na lamdang kibawl ta hen, a ci uh hi. Tua bangin thu a nget khit uh ciangin, amaute kikhopna mun hong linggawp a, hong linggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu gen ding a kipan uh hi. Tua leh Jesu in thunget dan a hilh. Tun hi takah nungzuite in Pasian kiangah na nasempa Jesu Khrist min tawh na lamdang ka bawl theih nading vangliatna hong pia in, hehpihna tawh hangsan tak thugen theih nading hansan hong pia in maw. Tun Jesu in ah hih bang thu ngen in a cih thupi mahmah, tanglai a hi leh, a tanglaite ang gen dan ning, a hilh dan gen ning maw. Jesu koi dan hilh. Johan a lian 16, a neu 23 pan 24, 26 hong sim ning. Johan a lian 16, a neu 23 pan 26 ciang a tawp dong hi na, a puai tawh sim ning maw. Tua hun ciangin kei kiangah bangmah nong ngen nawn kei ding uh hi. Hih kong gen tak ciangin ah pawlpi thu a gen hi lo. Lai Siangtho a man kan ah a zang nuam lo, lungsim kawi mi tampi tak om tak ciang tuate i lungsim a man lo a sukha mah a sim ka ve. A man takin kong gen in ah, keima min suangin na nget peuhpeuh uh Pa in hong pia ding hi. Tuni ciang dong keima min suangin bangmah na ngen nai kei uh hi. Tua ahih manin ngen le uh cin hong kipia ding hi. A neu 26. Tua hun hong tun ciangin Pa kiangah ka hong ngetsak ding hi, ka hong ci nawn kei ding a, nomau mahmah in ka min suangin Pa kiangah na ngen pah ding uh hi. Maw, Jesu min suangah Pa kiang nget ding. Singlamteh tungah Jesu a sih ma pen Hebrew mi, Jew mite in zong, leitung buppi mi khempeuh in zong, Jesu min suangah thu ngen nuam vet lo, bang hiam cih leh, ama Thuciam Lui sungah, Pa min tawh Pa kiang nget a cih ciangah Jesu in a gengen a kizang nuam men lo, tua ciang awk tentan e. Ahi zong Jesu in ah ken no a dingin ah thu ngen lo ding cih gen ta, a thunget a ding hilh maw. Kong gen nopin ah, na pilvang uh maw. Pawlpi thu lo, minam thu lo, Lai Siangtho a man a zat dan i theih kei leh thu nget hanga i kap zong kingah lo hi ve. Tua ciang a dan theih ding. Johan a lian 14, a neu 6. Jesu in ama kiangah keimah in lampi ka hi a, thumanna le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Tua ciangah singlamteh tungah a nasep ding a zawh ma ahih hanga a piang ding khempeuh leitungah a kizat ding, a kizang dan ding Lai Siangtho paiziate hilh khawlkhawl lai ve. Ahih hanga nungzuite nangawn in zong tel thei mahmah lo in ah om cip phot e maw. Jesu tawh nungzuite kum 3 bang a kithuah hanga sihna pan Jesu a thawhkik masiah nungzuite in upna nei zo vet lo. Kamsang khat, lawm khat, sia khat dana koih lel in ah a taktaka um zo lo. Sihna pan a thawhkik tak ciangah upna a kician amau in nei pan. In ah Sawltak lian 1 a neu 3 na sim ning. Tua hehpihna a kicite, tom gen le Kawltak pan a harah limtakin i theih ding kisam maw. Leitung bup in en a tak cianga tua, i muhna en lo ding. Bang hun khat ciang bang piang ding tua vision nei ding maw. Zing ciang maw, tuzan maw, den ciang maw, maw. Sawltak lian 1 a neu 3. Ama sih khit zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang a. Tua cianga hih takah, ok, Luka 24, tawm khat sim lai ning. Tua cianga a thu gen ning maw, lak ning. Nak thupi thei ve. Jesu pen tangthu dana mawk gen dih peuhmah lo ve na. Luka 24, a neu 36 pan. Amaute in hih thu kikumin a om laitakun, thakhat thu in Jesu mahmah amaute lakah hong kilang a, nopna ngah ta un, ci-in amaute a hopih hi. Ahi zongin amaute lau-in linggawp uh a, sikha a mu hi ni, ci-in a kingaihsun uh hi. Maw, tua cianga tanglai peuhmah pen, minautang in ah Pasian khawng mu ding, Pasian aw za ding cih pen lungah hehpihna a kici pen a kikhak tan e, baih vet lo. Kamsang pan mu, siampi pan mu cih dan hi in ah mipi muh ding pen baih vet lo. Tua cianga Jesu sihna pan thawhkik tak ciang pen amah um a Pasian lunggulh a, Pasian dan ut a, a kikum, thu ngen sim, kikhawm sim cih bang dan Pasian buai a buaite kiangah pen Jesu pen a kong kikal ta leh kilang veve. Kilang veve. In ah, tua dan a, tuate pen hehpihna hang ahi ve. Maw, hehpihna hang. In ah, tua bang a kilat tak ciang amau zong upcit a um ta, tun pah bangmah dot kul nawn kei, zong santat kul kei, bangmah kul kei, si ngam ta hang ci-a amaute, amau khensatna lungtang a neih taktak ciangin, tua ciangin amaute tungah vangliatna tung thei pan. In ah, vangliatna pen bang hun ciang kingah hiam cih tua hehpihna hang a kingahte, a kingahna dante, kei deih zah a deih Hong en teng khempeuh le hong mu teng khempeuh a dingin ah sim ning maw. Hi in ah vangliatna koi dan a kingah a, bang hun ciang kingah hiam cih. Sawltak a lian 14 a neu 3. Tua lai-ah sawltakte sauveipi tam uh a, Topa thu hangtakin a hilh uh hi. Ama dikna thu a hilhnate uh man hi ci-in a lah nadingin Topa in amaute tungah lim le na lamdang bawl theihna vangliatna a pia hi. Amau mau tawh ngah peuhmah lo. Hangtaka luangkham zen ma gen dingte gen ngam zaw cih bangin hun pia om tentan. Sawltak 28, a neu 30, Paulu koi dan om hiam cih et ding maw. Paulu thu i gen tak ciangin lungdamna kitai tawh ahih hangin amah koi dan a nungta taktak a, koi dan a om hiam cih lak ning maw. Sawltak 28, a neu 30. Paul kum 2 sung ama saptawm inn sungah amah bekin om a, ama kiangah a hawh khempeuh tawh thu a kikum hi. Amah in Pasian ukna thu le Topa Jesu Khrist thu hangtakin a ut utin genin a hilh hi. A tomin kong gen nop in ah, hehpihna hangah a kingah pen vantung tun nading cih pen a sen nihna hi pan ah, a khatna um le ngah taktak le thei taktak i hih kei leh pen vantung pen tua bang kimawk tun lo ahi ve. Hong siang gen dek a ve maw. Hih leitungah tua ama Jesu in singlamteh tungah hong zawhsak tua hehpihna pen, tua hehpihna hangah i ngah ding thu ngenna Jesu in thu kong pia hi, ka tanu kikhel in, ka tapa kikhel, ka nu ka pa kikhel in, ka nau kikhel in, thupha ngah ta suak ta in. Kial panin ah kei si lo ding hi, pul panin ah kei si lo ding hi, bang hang hiam cih leh Jesu in kei hong zawhsak hi ci a. Tua bangte ei le tui a gentehna hih khatvei bek hih, ei thungetna tungtawn a tua hehpihna thei taktak i hih leh i hih loh, ei thungetna tungtawn hih thu ngen ding hi, kikhin in. Hih bangin khatvei bek i thungetna Pasian dawng ngei hia, khatvei bek maw. Tua bang dan i thungetna, i khutna khat a dam hia, i gilna khat dam hia, i an nek kisam khat mi kiangah maizum zen a i Pasian min daisak in ah, leitawi kul lo thu ngenna kong kivin kipuak ngei hia. Tua bang dan pen ngak tentan a, ut a deih a suailan a om a i lunggulh masiah pen hehpihna a kici pen a thei vet lo, a kinei. Lungdamna ci a thei vet lo. Aw, a koih ven Pasian na. Deih lo in ah kin lo, kan bek lo. Lunggulh vet lo. Tua ciangin tua hehpihna hanga leitung lungnuam taka nuntak zawh nadinga Jesu in bang gen? Johan a lian 6 a neu 40. En le cin. Johan a lian 6 a neu 40. Vantung gam a tung dingte, hehpihna hang a tung dingte hi teptehna bang hiam cih khat sim ni maw? Hehpihna tawh na khuak uh Jesu min tawh hong ing. Bang hiam cih tu laitaka ei teng i pianzia en lo ding a, tu zawh ni bangzah, nai bangzah, kum bangzah, kha bangzah khat cianga hih i thugenna hangin ah mi bangzah in Pasian tungah lungdam ko-in ah puakkham liangin ah khitui lo ni hiam cih na ciamteh lo cin. Zing ciang, leitung buppi hehpihna tawh zom ding hi maw? Hong pai vo maw? Nai 7 pana kipan ding. Nai 10 ciang hi ding maw? Hi na, tua pen a kikalah tua dana sermon le worship pen tua banga taito ding maw? Hi na, Johan a lian 6 a neu 40. Tua ahih manin hehpihna hangah a kingah vantung gam a tung dingte mi gen kul ei le ei a confident upna lianpi tak nei a, kei vantung gam tung taktak ta ding, bang hang hiam cih leh cih i theih nadinga maw? Mi khat thu hilh in ah vantung gam tung ding cih khawng hi peuhmah lo, tua pen i tun theih nadinga kihilh thei bekin ah i tun ding pen en i neih kul lai ve. Johan a lian 6 a neu 40. Tua ahih manin Tapa mu-in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngahin, ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in hong deih hi, a ci hi. Pasian aw khatvei za hi mem leng, bangzah ta i lungdam hiam cih tom gen mah manin, zu dawn lai tawh hong genteh ning. Hiah zu hailang bung, bawngsa voksa si pen bawl, an nek ma sa kong bawl, zu but sa koih, hih dawn khin leng ka meh nak lim ding, ka an lim ding ci pen kithei lua hi ve. Tuan bangzah ta na sem hiam cih leh, tom gen a i thadah, i gilkial i thazawm lai pen tua zu hai khat dawn suk ziau leng, zu hoihhoih lo thu a gen hi lo. Tua dawn suk ziau in ah an ni leng pen i tawldam paina, i na ve ka ve, tom gen ni maw? A hoih bek tawh khawl leng, tom gen ni, hoih a a gen hi lo, a thu kong gen lo. Ahi zongin ah tua zah, tua zah 50, tua zah 10000 bangin ah Pasian aw khatvei a kician takin za leng pen, lana kon zo lo pan a gen ning. Lana phi ka bulhbulh ong zo lo. Tua zah kicih nading thimawh thei lo. Amah le amah lo nangawn tel thei lo. Bang hang cih dot ding zong om lo. Tua lai mi kitam nai lo maw? Mi tam nai lo kei ciang a, kua zo dot ding om lo. I siate lah tua lai a amau sangkah tawh nasem taktak ciang a buai lua. Bang mahmah amau tawh hun ngah lo. Tua leh ong thei lo ka tak ciang na sa lo inah Tulsa pan tai sawm ka ve. Tua pan ong sak kei leh kei pen Tulsa pan tai ding hi. Ong hehpih ong sak ni thu ka ngen leh ka cih nading thei lo. Khat thum bang hi. Tu leh tua kong gen hanga tomno khat, khat thum bang thu ngen. Tua ciangah Pasian ah tua ka laisim lai pen thakhat sua tua subway pen a gol mahmah pen tam kha leh ut khang maw. Inah hih bang hi leh hih bangah ka inn sung hih bangah hong kilok in tua ka laidal pen hih bangah ging liangah hong om mawk a ve. Na lai mawn hiam koih in ci. Tua ciah kei zong tua ka lai koih inah sim nawn lo inah, lana phin a pai. Mungno tawh hi ing ei, Zalak Mung tawh. Inah pai inah pongmana amah tawh nih vei thum vei pai inah ka pai vua pen lai inah lot ngah sa, mat sawm mat nih ciang ciang pen pongman lot ngah zo vet lo, a tung kai thei lo. Tua ciangah Mungno inah bang hang na lai pua lo ci, pai lel in ken ci, ken gen nuam lo. Tua ciangah kei zong Pasian om takpi na hi, tua pen mi palang pawlkhat in Pasian aw ka zak a cihcihte khawng hi kei inah, tua bel Pasian na hih takpi le bel ka zak sinsen hi inah, nong onsak le bel ka sih dong na thu ka mang ding a, kei Tulsa om zo ding, nungta zo ding, mi thupi khat a nang bawl ding ong om ding hi, na thu mang ding, lai sim ding hi ci, kei le kei kamciam pi lian. A mun tung ta computer mai-ah ka min en, tua lo khempeuh en nawn lo tom gen ni. Ka deih bang sawk ning inah, ka deih bangin engtat ning inah, nong onsak teitei le hi ding hi ci ta. A tungah en hanciam, tun pen ka min lian kawk, tua sim lo, kawk nawn lo, kawk le hi ci mek, kawk le hi ci mek, kawk le hi ci sai. Tua taka Zuma tenah a laidal ng lanah good luck thu ding ci, kei zong kei tak ciangah lungdam thei tuan lo, tam bei lo ta ci amau zong ang hehpih lo e. Pai phenah a lai en, tua tawh pen mawtaw kilei thei lo. Kat lo a kingah lo, Mungno, pau, kat bawl pi ci. Kat bawl. Kat ka bawl tak ciangah 2010, kha thum sa, March a de ni 5 ni. Tua ciang ken ka lungsim sung a laisai, kei Pasian hong hopih taktak mawk. Tua kipat pen kei Tulsa si lo ding, mi mawmawk a piang lo ding. Cia nasa taka ka sisan pen a lum a lum la. Zu ka nek sanga lum zaw, hat zaw, kuang zaw hi lian. Tua kipat pen zu a kici leh za a kici pen a lulu tawh thakhatin bel zahzah bei pah kei. A lulu tawh nang pen kei kiangah om thei lo, bang hang hiam cih leh kei pen mi mawkmawk hi lo ci pen, hih pen kei ka hih leh, hih zu bang hi leh pen, hih paikhia leh pen, hih takah hih zu 15, 100 man ahih leh, hih paikhia leh pen, hih takah pen diamond tang khat pen, bilbah no khat pen dollar 15,000 bang man ahi ve, tu laitak maw, a neu khat. A hoihte. Tua hi leh diamond a dimin om thei ding hi ven. Hih om nawn lo ven. A ni dah ong ta. Tua banga ka nuntakna kei pen mi thupi mi lian khat a Pasian bawl ding. Na en in, nang leltakin kei zo nawn lo ding cih pen kei le kei a kizo sinsen inah. Tua dana tawmtawm Pasian hong hei to inah. Tua ciang ka Lai Siangtho sim ding deih ciangah, koi dana sim ding cih i simsim a kitel thei mahmah lo, Kawlte inah bawng mit man bulh a cih mah banga kitel mahmah lo. Tua ciangah Pasian hong hopih mawk a ve, zan khawng hong hopih inah. Tua mun san, ai, Lai Siangtho hong piak masak pen pen sim ning, gen ning maw. Hebrew hong ci ve Pasian. Hebrew a lian 5 neu 5na sung in bang hang zahta lungkham na hiam? Lunghimawh ken. Nang tua bang si lo ding teh, sim in tua mun san ci. Hebrew bang ahi le, ka lawmnu pen Lai Siangtho sang tawm sung ka ngei ciangah, kei Hebrew pen ken ganhing dan khat tuat. Sia tak hong kawk kawk ka tak ciangah Pasian thah sawm i ta maw cinah. Lem ngam, lem inah en ngam lo ve. Sorry, lem nai lo. Ka lawmnu ihmu, zingsang nai 2 khawng inah, lawm, Hebrew bang a le na thei ka ci leh, Hebrew hi ci, okay, okay, lum o ci. Tua ciangah Hebrew a lian 5 neu 5. A lian 5 neu 5 pen Lai Siangtho mah hi ve hi in cin, a hiang Hebrew pen ganhing dan khat a tam la tuat zel tel lo ka tak ciang. Tua ciang a lian 5 lem thak koih, a neu 5 en ngam lo. Bang hiam cih leh, a man a kong gen hi. Han a cia hang den, a tal pan a kawk den cih bang dana, tong gen mah, i siate tal, sia lote tal leh, man ka sak kei leh tua banga a kawk thei khat kai tak cianga. Tua pen kei lung tua, hopihna ka zak tak ciang, tua mun san sim in ci tak ciang pen sim dina sisuk in cihna khawng pen Topa maisak in ci ka thum phot e. Topa kawk kha mang, tai kha mang, khial ka leh maisak ni a pin. Hih sim mawk nang pen a si ding ka tam cihna a lau luaina. Tua thu ngen. Tua le tua mah bangin Khrist in zong amah mah in siampi lianpen nasep a sem tawm mawk hi loin, Pasian ama kiangah nang ka tapa na hi hi, tuni-in na pa ka suak hi na ci ka la. Kei Pasian sap hi lo maw? Mi thei kei ngei. Kei pen Pasian sap hi lo maw? Wa sata. Lau thei nawn lo. Bangmah mah lau nawn lo. Kei pen Pasian sam hi lo maw a la. Tua ciang sia teng dong ta. No Pasian sam ngei hia ken ci. Hih bang kei Pasian na sam hi lo maw ka cih leh, tua bang leklak bel thei hang eng ci e maw. Tua tak a kei sam hi ken ci ka ve. Inah, ahi hangah tua laitakinah ka lungtang bang lut lian hiam cih leh, amah na kong gen hi. Kei omdan na om khak uh leh i kikepkhialh a lauhuai mahmah. A lian vat, a hau vat ding a lametna nei. Inah, tua kawmkal ah sia lianlian inah, nasia takah crusade ah prophet nasia takah hong pia uh lai ve. Mi khempeuh muh a. Ni nga, a ni nih ni-a kei tungah hong prophet. A tawpna ni-a kan konpih nu tungah a prophet. Kibang lian tong gen hi. No inn sungah a sawt lo inah, Pasian vangliatna, Pasian thupha a lianpi tak lut ding hi a kigen zo lo. Cia mipi mai-ah gen kei. Sia Kham Nu maih len amah kamphen. Kei zong nge tai to inah hawm thawh ka tak cianga a kician na zanom tel kei kha leng delh to. Tua lai a la kei tua bang a bangmah a tel hi lo. Tua nge tun tel kei cihna kinah lawmte a cih dan leh peuhmah zizen. Tua le tua dana nek to inah a thugen nak tel mah ta ka cia tua le kei pen limtaka ka kigin kul hi ci. A zing cianga ken ka lawmnu paisak. Ka lawmnu ka paisak le a kibang lian mah tua bang prophet lian. Ko nupa ka lam a thei ding zong hi lo. Sia lianlian ah. Tua a kipat pen kei pen kiging ta, kiging ta. Bang hiam cih leh, a la hau ding maw. Tua Siapa Mung naupa, U Mang tawh semkhawm ka ve, wan ah. A man zong ang lamen lua. Hau mahmah ding cih dan ve, i ngaihsutna pai kha hi maw. Na hi lo inah, tua ka cih nopna. Pasian aw i zak ciang. Dena kong gen a toma. Hih pen Jesu thu kong pia kilawn cia, a kilot hanginah, hau pah ding ta in pia ding a cihna lo, tua a kilawn hi lo lai. Hi a, mi sina khat lam lai tua cia lungdam dinah, a ban behlap se lo ding hi. Maw, mi khat a kikhel le tua ciang man ta, a ban behlap lo ding. Tua bang ahi kei le, ei le ei pen, a lianpi ding khat a kei ka suna. I lawng pen a taw kek nangawn belh zo lo. Ahi a, melin nangawn ne zo lo, om veve. Ahi hanga, a upna tawh a golpi taka, i phuah tawm le. Kipiang pah tuan lo. Ngakngak ding bang hiam cih leh kei tawh genteh ding hi. Lai Siangtho a kician a sim thei lo pa ka ve. Tawm gen mahmah le. Tua Pasian aw ka zak laitak le Pasian vangliatna hong tun laitakinah, tua bang tangkhial vanglak leng pen leitungah mihing sena kuaman deih lo ding ve maw. In tua ka cih nopna Pasian aw zate hau pah dinah, golpah ding cihna Lai Siangtho om lo ve maw. Na zak theih tua ka na va hamphat om kei tua pen lungkim lel in maw. A dang pen Pasian piak dandana om lel dinah, ut luat le kei a kitak kei lai khawng pia kei inah Pasian sawlcin phawk tawh mi pawlpi khawngah va kihen kei lo ding. A tawpna ciah i ma bing cip ding maw. Tua pen Pasian ah hong kep mana tua hong gen hi ngei. Kum tampi ta maw. Mailamah tua bang kei tuk sawm lo tak, puk sawm lo, tuk sawm lo, zong kitah sawm lo ka tak cianga tua hong gen hi maw. Mi tampi ta a min gen kei ning. Pasian hong hopih ci mawkmawk inah, tua tak hong sawl ci mawkmawk inah, pawlpi sung pai tua lai khawng pia daldal inah, phone khawng set kei inah, bangmah piang ngei lo ve ahi a. Inah tua pen hoih lo. Tua bang a hi lo ding. Pasian hong sawl takpi maw. Hong sawl takpi leh good. Hong sawl takpi kei tua bang inah Pasian hong zat laitak hi ta cinah, lai khawng pia kei, phone khawng set kei inah i phuah tawm leh i maban ding ding, senpi lo ding. Pasian vangliatna taisan ding. Samson taisan, Saul kumpipa taisan, tawm gen ni, Solomon taisan maw. Tuate pen a kul leh zing ciang a vekin lak ding ka ve maw. Inah tua ka cih nopna ngak khin ding. Ahi zonginah lunglut taktakin ngak inah i om tentan ahih leh kuakua pen Pasian ah hopih teitei. Tua pen amah kha ning maw. Tua hong hopih dan ding. Din mah ciang i ciah cianginah mimal kim inah hong en teng khempeuh zong hehpihna tawh hong en in. Kei mi hilh lo. Paul gen bang, Peter gen bang, sawltakte gen bang inah a gen pa ka ve. Mi hilh lo, mi tentat pen second khat zong kuamah tentat piak ta kei khang lo. Ken Pasian dong ngiat. Inah tua takah i inn khawng i om tak cianga lum pan meh khawng huansan ne pan hawp panah i kisal lot kei pah lo ding ve. Inah a dan lak ning maw. Gentehna thu ngen ding. Topa hong hehpih in, inn sung khawngah mei mit ding, innkuanpih te khawng lumsak phitphit ding, hoih taka lumsak ding amau. Tua ciangah ei tho khenkhen inah pialsang ah ei zong khan no, khan a lem le khanah thu ngen in Pasian hong hopih khatvei biak, hong kihilh in, hong mu nuam ing. Aw, hih lam video camera maw. Khawl lo. Ok, Topa hong hehpih in, hong mu nuam ing. Hong hopih in. Nong hopih in na thu mang ding hi. Topa hong hopih in, thupha hong pia in, tua bek i pau le pen tua pen dah puang vai lua maw, ngian tawh kibang. Tua bang hi lo ding. Topa hong hopih in. Nong hopih bangin ah pia na ci pia ding. Hilh na ci hilh ding, thu ngetsak na ci ngetsak ding, huh na ci huh ding, gawk na ci gawk ding, pholak na ci pholak ding. Hong hopih in na thu mang ding hi. Hong hopih in, nang deih bang na hehpih in, na thu mang ding, nang lamah pang lian ding hi. Hong hehpih in i ci ngam hia? En vo. Ei siapa tak ciang gum dite tua pen hong hopih lo dih ve. Ei a, ei siapa ama tai ve. Ei a, mi siapa tak ciang gen ngam dih na, ei siapa tak gen lo tua pen ei pen dawi tai ve. Tua bang ngen lo ding. Tua bang khatna maw. Ka cih nopna, i siate gen dih cihna, ang cih bangbang. Na siapa na inn pia ciang pia ding e. Ei a, na mawtaw pia pia ding e. A khe mek ciang mek ding e. Huh ciang huh ding e. Tua mah banga kawk a cihna om leh amah gen pah dih ve. Hi na. Tua ka cih nopna. Tua banga a cih bangbang a kizo dinga thungen nei khatna. Nihna ah Lai Siangtho sim ding. Pasian aw zak theihnate, Pasian vangliatna ngah theihnate, tuate sim dih na, i gim le a tawpna cianga lum lel ding. I thungen laitak Pasian aw za lo, lum ding, Topa lum ing e. Ka mang bek pan hopih ning hehpih in, na aw ka zak kei le kei a dingin a mawkna hi. Biakinn ka pai hanga a mawkna hi lo maw, kei le kei kikhemkhem. Kong theih lohpi e, kong upna kong muanna dingin ah hehpih in la hong hopih in lum ding. Mang pan hong pai zenzen le zong, mi mawkmawk khat dan hong pai lo ding ah, a mel na muh kei le zong a aw tawh hong pai ding ve. Tua pen Mangmuhna lian 1 a neu, Mangmuhna lian 1 a neu 1 pan sim pan 3 hi na, 3 na sim pan ning maw. Tua ciangin ah leitung buppi ah a pil pen a hau pen a kikoih kua? Solomon. Tua pa zong a thungetna. Mangmuhna lian 1 a neu 1 pan in ah 3. Hih laibu pen a piang baih ding thute Pasian nasemte tungah a lah dingin Pasian in Jesu tungah a thu pia a, Jesu in mang sungah a lah thute ahi hi. Mang kua bawl? Pasian bawl maw. I mang sung panin ah a piang khempeuh pen Jesu in ah hong gen ci ve. Tua ciangah tua pen gina lo lungtang nei a, gina lo bek i et leh, gina lo kam bek i pau leh pen mang i neih lo, gina lo om ding ve. Pasian mu nuam lua, Pasian vangliatna mu nuam lua, Pasian aw za nuam lua, Pasian mizat ding ut lua, a kei leh mi himhim huh nuam lua. Nasia taka hun la-in ah puakkham le thu ngen lum lecin mang na neih leh a sawh pah lo a kiu na neih tak mah leh maw. Khat. Tua ciangin ah ang sim kei ning, ang sim kei ning, Kumpi Masa lian 3 a neu 1 pan 15 sim suak. Solomon, a pa kumpi za man ta, amah kumpi ding dih ta. Thu i nget laitaka i lungtang le i khensatna pen i kamciam pen lai tawh ciamteh dih na, hih bangin ah ngamtan hih bang pen hih bang ut ing i cih pen hi dih na, hih bang tawh ka kipilh le kei pen hell ah ka tung ding a, Pasian hong vatzan ding cih pen ei le ei thu kipia dih ve maw. Lai Siangtho gen dan gen hi. Solomon thu ngen ta. Ka Pasian aw, amau doctor, amau PhD, amau DD, amau Reverend, amau Bishop, kei zong Bishop, amau Father, kei zong Father hi. Uk ngap keng, ka sangkah naw kibang hi. Hong hehpih in, na pilna na vangliatna hong zangsak in. Tua lo na kingah kei, koici uk ding ka hiam, pilna ngen ta. Ngen ngensak, Pasian a thei lo kei ni, ngen ngensak. A deih taka bawng khawng a tultul a go. Bia bia. A tawpna cianga Nga sim kei ning, Kumpi Masa lian 3 a neu 44 pan 45, Pasian dawng ta. Na thunget pen na ngah takpi na pai leh, tom gen leng, ka thupiak khempeuh a vekin zui. Tua ciangin ah nong nget bek hi lo in ah, a pa a hau pen, a pil pen kong koih ding. Sem aw. Hong sem ta. Hong sep tak cianga bang ngah masa hiam cih a ngah masak penpen. Bang hang hau a, bang hanga a neu 44 pan 15 na sungah a thunget a ngahna ding Pasian kamciam pia ta. 16 pan kipan ta. 16 pan 28 na ciangah bang ngah masa hiam cih leh, tom gen mah leh, hih pen ka lung a dam dan. Numei nih in ah ta khat tuak nei. A ta uh a kha a mel a pongsan kibang a ngek laitak ciang khat a si, khat a si lo maw kici kituh ta. Tom gen ni. A si pen in ah a si lo pen deih tuh ngawh. Tua cianga kumpipa kheng tung ta, tom gen ni. Tua ciang a nei nu in ah, a nei lo nu in ah that inla hih naungek pen tumtan inla khat a phel tuak in hawm seng ci. Tua ciang a nei taktak nu in ah tua pen tumtan kenla kumpipa uh amah pia lel in hehpihna tawh ci. A cih tak cianga Pasian in ah amah khia pilna pia ta. Hih naungek pen tumtan ken hong ci nu ahi in ah, tumtan hong ci nu pen a zuaupi cih pen theisak lian. Namsau dok naungek tumtan ding phak, heh, nang tang uh, nang ahi ci lian a ve. Tua kipat Solomon pen leitung zel a mipil mahmah le mi zahtak a hong khangto lian in ah, tua kipat leitung bup in ah ama thukhen ding in ah, ama thukhen a ngai ding a zuan in ah, sum pia ziahziah, suang suaite pia, tua tawh a hau a ve. A tua mah maw. Tua a hauhna le a pilna bek kigen in ah, ahi zong Pasian tawh kikhen a ve. Pasian deih nawn lo a ve. Pasian deih nawn lo, Pasian samsiat, Pasian in ah tom gen leh kong kal a a puah a vawk khia pen vangam tung dia. Zing ciang a vekin zom ning maw tua. Hi in ah tom gen tua ciang kigen loh tak cianga, i nuntakna ah inn sungah ei kia i om ciang ahi zong, mawtaw sung i om tak ciang no, koi dan nungta ding, koi dan a lungtang nei ding, bang dan lungtang nei cih nangawn pen i lungtang om lo in ah, i ut bang peuh ki-om in ah, i khut tang thei ta cin, ut teng mek, ut teng lawng, ut teng en in, i mit hak thei ta cin, i mit a hat na lo tak ciang, ka mit in khua mu nawn kei, kei tek ta ing. A muh lai na en hi a Lai Siangtho. En leu cin. Hehpihna pen tua ve. A si ding vive a tum a. 99%, mi khempeuh si peuhmah lo ding. Mi khempeuh khatvei si ding cih man lo, mi khempeuh si ding cih man lo. Zingciang lak ding khempeuh tuate. Denate bang a hing kik ve le. Tua a hing kikte pen khatvei si kik kul a hi a. A hing kik tam peuhmah lo maw. Ezekiel 37 a neu 10. A lawm a tanga mual kom dima a tho ve le. A si kik kul ve le. A hing tanga van a ngam le lo pi ka cin mah. Lai Siangtho pen tua dana a pai zia khat i theih kul a ve. Mi khempeuh si ding, no, si lo ding. Mi khempeuh khatvei si ding, si lo ding. Maw, denate Mate lian 27, a neu 52na, a lawm a tanga a tho kik a Jerusalem khuapi sungah a pai zaizai ve le. A vantung a leng lopi a, a si kik kul a ve. Tuate lakah a kician a minthang mahmah Lazarus a si ve le, a tho kik ve le. A si kik kul a ve. Tua khatvei bek si ding maw? Hi lo. Pawlkhatte nihvei si ve, pawlkhatte thumvei si ve. Tua ciangah Lai Siangtho paizia kong gen kai maw? A thupi lo tawh kibang. I theih khat a man kei leh vangam kitung thei tuan lo hi ve. Si ngam cih mawkmawk tawh kingal. A man kei nang si ngam pen go to hell hi lel. Ina, tua takah tun, a tawm a kong gen pen ah, hehpihna hanga i ngah taktak pen i nuntakna i inn sungah khat kia om a thupi mahmah hi tua pen. Khat kia i om tak cianga khat vei bang thungen vak ka ve. Thungen vak ka na phone tawh, YouTube phone na nupi khat thungen a vak a na sem a biakinn bangah a se se a se ci kei khat hi na. Tua a phone ah a la hong lian a kong kalh lo. A kong kalh lo kei le a tate tawh zong a kimai ngam mahmah kha cianga kong ka hon le kihong lian. Amah ki-en om mawk. Tua kei lu lo a kong hong ina, pi nih khong hong ina en cio. A la pen kap no la hi na. Na vang ngai om ka ngai lian e maw. Di, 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 a ci pen a me at ka ma. Kei zo, he, se kong khak, kong khak zo ka ve. Pai nawn lo kei. Ei kia i om ciang bang tua buai bang tua lungkim feh tangin le cin. Nupi khat thungen a, a hat mahmah mi muhna bangah a tawn kei pen ka mittang tak muh sinsen ve tua zawh tom gen na mahmah leng kizom nawn lo ka ve. Ka cin omna ei kia i om tak ciang i sualan penpen ei le Pasian thei lian hi ve maw. Ei le Pasian thei lian. Tua cianga upna picing taktak i ut leh mi sawl kul vet lo a, Lai Siangtho pen sim cihtaka sim dina, tang khat khawng sim mi hilh pah lo ding. Sim cihtaka sim dina, i pok kei zonga a kisapsapna, a man lo a kigen leh hoihtaka hilh thei ding. A man a kigen leh hoihtaka sang thei ding. Tua ciangin a man lo leh a man genkhawm thei ding. A man, man kei cih bek i gen leh amah koi tawh, koi tawntung ding. Hih man lo cih leh a man tua hi. Tua banga a lak thei dinga a kigingsa om ding. Bang hang cih leh Pasian um mahmah upna, upna pen si ngam tek hi ve mi khempeuh. Ahi hangin ah Jesu in gen in ah, Lai Siangtho gen in ah, Sawltak lian 17, a neu 11. A aw khauh maw nem maw thupi lo. A thugen a man hiam, a man kei leh go to hell hi lai ve. Maw, tua ciangah a man lo pi kha si ngam kei nuam val, ka na kam ka nuam val cih maw maw khawng tawh kinga lo. Tua ciangah a man lo pi khat si ngam in ah hun i piak leh pen hell mah kipai hi ve. Tua ciangah Lai Siangtho taih ding. Vantungmi thugen ahi zong, Paulu thugen ahi zong, kuakua thugen ahi zong in ah a man takpi hiam cih Lai Siangtho tawh a taih dingte pen Pasian thupi sa hi ve. Maw, Nehemiah lian 9 a neu 2 pan 3. Pasian Israel mi a cih, ka mi a cih pen Israel leitang pana a piang khempeuh hi peuhmah lo in ah, a ut nuam a gamtat, a ut nuam a phengvakte hi peuhmah lo in ah. Tom gen ni. Zalam teng tua pen gamtatna ma, gamtatna hoih lo le gamtatna hoih lo a kici bang teng hiam cih hoihtakin zing ciang hoihtakin a vekin gen ding ka ve. Maw, Pasian kammal a sim ding ka ve. Hi na, tuate i theih masiah pen upna a nei zong kihi lo in ah, upna a nei dan a ei le a kihing khem kihi lo lai ve. Nop kei lo en leu cin. Ta nei khempeuh. Awle, hoihtak ciamteh bo. Ta nei khempeuh, zi nei khempeuh, pasal nei khempeuh tel ding hih pen. I tate in ah i thu hong man tak cianga i lungsim sungah puakkham liang in ah, i lungdam lua in ah, en amaute nuntak nading a pianzia ding Pasian kiang thu kingetsak a ve. Ta veve sung pan ah i thu mang lo a om lotlot khat pen i pau lo hang pen. Maw, khat. Nihna, tua i tate pen, Lai Siangtho paizia gen kei maw, Lai Siangtho paizia. I tate pen kum 2 pan kum 5 kikal khawng pen a diaper khawng vah kei, a nap khawng tolh kei, a ta hang pen etlawm kisa mahmah, kibawh kei, kinam kei, kilai kei, kiluppih lel lai ve. Kum 10 le kum 5 khawng pan kum 20 kikal khawngah pa ka diaper ding ci den kei maw, lo bang ci ding. Ha? Kuang khawng sawp lo dinah, lawn mang dinah. Pon khawng sawp lo ding, lawn mang ziau dinah. A lupna khawng puah lo ding, ut banginah, vok bang ngom kei inah. Kisak mahmah, necktie khawng vak khangkhang kei dinah. Ka necktie khoh ponte mipu taih lo maw nupa, nu, ci din bang le bang ci ding. An le sin. Tua pen mihingte ngaihsut mawkmawk hi lo, Pasian a tua lian hi. Maw. Tua hanga zing ciang a ding tungpa le usan. Inah, hehpihna tawh hoihtakin ciamteh uh maw, a manpha mahmah tuni. Maw, zing ciang nasia takin a manpha mahmah ding. Tu le tua hi ci i muhdan thu tawh khen kei vo. Na hampha lam kithei ding na ve. Maw, thuman a suaktasak ding cih pen i nuntakna i suailan penpen. Gentehna, mi khat tawh, hiah, mi khat tawh kei tawh tukhawm, na semkhawm a zong, hun ngahkhawm. Tua nu, tua pa, tua ci, tua ci pa, tua nu, tua a pasal tawh khen, a zi tawh kikhen pa, tua ci pa, tua ci, tua ci pa. Tua bang hun bei den, phone bang kiset kei, India, America, Kawlgam kiset kei na, tua ci, tua te, tua ci lo, tua te, tua ci. Amau te bel tua ci lo ia, amau tua beh, tua pawl te lo ia. A pasal i theih luat hi, tua ci peuhpeuh ia bang. Tua vive tawh sum bei den a kiho den na. Ai, biakinn pana upna pi cing lo dan khat ahi ken, hi ci bang ahi den ken a. Tua bang dan ei le i kikhem pen ta i neih ciang i taten thei ve, a dang pah nai lo. I pasal hong thei, i zin thei na, innkuan sung peuhmah i mavang peuhmah lo. Kizahtakna om lo. Tua ciangah i tate na i thu man ding i ut leh a hoih pen le ka nuntakna lettui ken ka muh. Pau vovo le pau derak se lo dinah Lai Siangtho en sim pah dih ve. Kei sim dah sim nuam zaw maw? Nang zong tawmvei bek hehpihna tawh thu ngen in, hehpihna tawh kei a ding thu ngensak in, hehpihna tawh boih. Nang hi teng sim aw, hehpihna tawh. Gentehna, en nai khat i sim leh a nai nong gen dan hi. En lai mai thum i khut tawh i at leh amah pen letmat pilang khawng atsak leng kum 6 kum 7 gualte bang pen gim luta ca i musuk neh le lai maw? Tua ka cih nopna. Tua bang dana amaute i thu man ding a Lai Siangtho zong pen amau khap khat a sim le en pen lam 10 bang i sim kul lai ve. Tua hi leh ei pen pa i hihna, nu i hihna pen amau zakta thei pan a ve. A galvan ming pen sim uh Lai Siangtho thu ngen uh. Tua ci ve vua cih pen tua pen Kawlngam galkapte i kihta hangin ah i lauh tua luhpi ahi a. Tua cu kibang lel a ve. Ngen ah i zawh nading mun pan ah hih sawm veve hi ve. Bang hang? Man lo lo ca kikihta tun lo ve. Ka cih nopna. Tua bang dana en sim lo, en thu ngen lopi in ah a ming i ciah pen tua pen i khanga i taten ei pen nu le pa sa in a koih ngei lo ding. Ni khat ni tak cianga mihai pa hang ci le ding. Mihai nu tua cianga ei ka dei no ci ding, ei na sa ding. Maw? Tua bang hi lo ding. A mana sim ding. Ka tanu in ah ka thu mang kei ve. Ka tapa in ah ka thu mang kei ve. Tua ci ve, tua ci ve ci in ah. A thu mang lo pen nang hi ve zaw ka ci ve ken. Maw? A tate bek kimawhsak kei ve. Nang kum hoih a pha Lai Siangtho na i bang sim ngei na hia? Na nu na pa thu mang in a cihna bek vei bangzah a ngei a buaipih ngei na hia? A mana kong gen ve. Mi khempeuh in ka tate, ka tate kici ve. A zahtak a ei a nu a pate mah i taltang bawk le kikiuh phot ding kisam a ve. Zuau bek i tate kihih den mawkmawk a ve. Ahi a. Nupi li le nga a tut khop leh Lai Siangtho sim a khitui luang i mu ngei a leitung pian zawh. Papi tak tua dan mai. Khitui luang leng Lai Siangtho a sim om vet lo. Khat veu thu ngen a ka vak biakinn bang a pen a form khong kiuhsak le ding teh ca om teh ve a bek bua. Nupi thum. Kawlka, Kudeka khitui luang leng a en kei a mit na a tung a koih to kei zong. Hei sa remote control to ken khak lian. A vek vua lengnate nih zong tang ngam ve om khe kha. Bang hi bang en nei vua ken ci ka ve. Bang hang amau biakinn a mite na siapi a koih tei ve. Kei muh nei le amaute tom gen leng hapka in hi ta hi lawmte. Tua pen nuamsa lo a khitui bang luang kei mitman ma kai to liang ve. A kong kikal lo kei lut kha e. Tua bana ka tuak tam mahmah e. Tua ka cinopna. Tuate pen amaute thu a gen nuam hi lo na, lettuih online ang kina zak cianga mite pen a ka pana a ming kiciah te kai ve. Maw, tom gen mahmah le. Ken ka gen a ai leh a mawhna a kisik nading a khatna Pasian a deih man. A nihna a mawhna lian luat a a kisik kei leh ama hanga mi tampi tak hell pai ding tak ciang tua pen ka lungkham a ken a gen ka ve. Maw, kibang peuhmah lo. Pawlkhat a gen leh pen a Lai Siangtho le thei ngap lo. Amah zong bangmah a hanciam na hi leng me. Tua pawlte tua ci ve. Khatvei bek tua pawlte man lohna pen a kikhel nadingin ah hun la-in ah puakkham le thu i ngen ngei hia? En leu cin. Tua bang i ngetsak ngei kei le pen gen ve loh meh zaw hi ve. Maw? Tua leh, ne beh sa ta hia, na ngen pak ning maw? Kei bel mi om kei lo, kei ken zan hak a thugen thei pawl ka ciang. Kei tua dan e, maw, a mawk bi di lo ven, online a pai ta leitung bup e, ka, a zun buk a, dalan buk a, a lupna lut di ven. Tua ciang a, tu le tua bangmah lunghimawh kul lo. Maw. A buah. Na zunsakna nangawn lut di ta ve tun. Maw. A kiselsim thei om peuhmah lo. Tua ciang en pen puan khawng limtak sil nektai khawng khat a ok leng pen a vek a mawhna a mai ding dan khat om cehsa mawk e. Min ang thei lo ding dan khat koi laka. Na gengen hang na taw kawi lua cih dan lo taw. Ok. Tun a kiselsim thei om lo ahihna pen Pasian om takpi hi cih i tel masiah pen piang thei lo hi ve. Tua ciang tua pen Matthai lian 20, Matthai lian 10 a neu 26 pan sim ning. Hih Lai Siangtho kammal pen a khiatna limtaka ka tel theih nadinga Pasian in ah a awng zasak zel in ah, tua tungtawna hih tawh a kituak liana nungta zo le sem ngama Pasian koih ve. Hotan ciamteh vo maw? Na nuntak zawh taktak leh na sep ding Pasian koih ding ve. Hehpihna tawh, huat ci dan ah, na la kei un la, nangmah tektek, keimah tektek Pasian hong zat ding ka deihna tawh, hong sim hing maw? Tua, a min gen kei ning. Mite na siapipi a cihte khawng mah pen a lupna phualzang nangawn pana kaikhia a, a inn phual, a inn pualam nangawn hawlmang a, deihtak a, thu, Pasian thu hilh a ka sawl nak tam mahmah cia maw? Tun tua Satan hong en kei ding e. Be, ka min pa kha leh ci dih ven. Pa lo ding min pen. Ok? Pa lo ding. Matthai lian 10 a neu bang hiam cih Pasian a sawl lo ciang gen peuhmah lo ding. Lai Siangtho gen ding, Lai Siangtho, no? The Bible, the Bible ci ding maw? Matthai lian 10 a neu 26. Tua ahih manin kuamah kihta kei un. A kiselte khatvei teitei kimu ding a, thusimte khatvei teitei thulang suak ding hi. Zan khuamial sungah kong gente sun khuavak sungah tangko unla, a simthamin kong huau thute innkhum dawnzangah tangko un. Pumpi a thah khit ciangin kha a that thei lote, kha a that thei lote na kihta kei unla, hell khuk sungah pumpi le kha a nihin a susia thei pa na kihta zaw un. Hih bang liana i sep ngam, i pau ngam nadinga pen Pasian om takpi hi cia dina kong gen mah banga, hih tak a kitan a kawi khat dam, i gil a puakkham ding khat dam, i zi sin kawi lo, i pasal sin kawi lo kisa lungtom bompi a bang khat pen thu ngensakna tungtawna a nuntakna tampi hong kikhel. Tua tangah hong pai toto Lai Siangtho sim thei, thu ngen thei inah, nasia taka innkuan ei gen kul lo a thu ngen khawm ni, u aw cih bang dan, zi aw cih bang dana aman hong leh pai lianga i pasal i zite hong kikhel zen a, tua bang dana i upna le i nuntakpihna inah a gangdawk tak ciang pen hih bang dan sep ding gen dingte pen kilau nawn lo hi ve. Maw, bang hiam cih leh ei tungah Pasian a hong itna pen nasia lua tak cianga amah gen ding pen haksa kisa lo hi ve. Maw, ahi lopi gen lo ding. Inah tua cianga hih thu pen bang hun cianga Pasian a sepzawh nang pia hiam cih leh, tom gen mahmah le. Ken tun thu gen ka ve. Kei kong genna hanga mi tampi tak hell pai theih nading dan, tua bang lampi a pai lian le pen Pasian na a tamzaw hong theisak pai kei. Gentehna hih i Tulsa bang, Tulsa buppi a Pasian bawlsa mite, Zomite, Zosuan tate, Kawlgam mite a ne tum ding kamsang dan, sia bong song dan kikaikhawm a kikupna khat a neih leh Pasian theisak lian maw ka ve. A sep ma vua maw? Kal khat ma, kha khat ma sek theisak lian a ve. A tamzaw maw? Tua cianga ken amaute kiangah va pai kei leh phone set ngiat inah, a khatna gen, a nihna, a kang sim kei leh kei zong na ngap tak maw ci, deih taka amau sep ma lawn khia. Tua banga sem. Inah tua kicin inah life gift bil ngah peuhmah lo maw? A hanga ken nuamsa. Nuamsa hi ziau lel. Bang nuamsa ken cih leh Pasian hopihna ngah leh a nop dan bel hi ziau lel. Nop cih taka nuam hi ziau lel. Bang hiam cih i cidam, i natna hong damsak hi ven maw? Lungkham om lo. Inah, tom gen ni. Lungkham lo ka cih tak ciangin hau lo kei na hi, hi peuhmah lo in ah, gak lo kisa, bil bang kicing lo den. Ahi hangin bil tawh kisai gen ning ei. Kum a susu pang a kigawm in ah tom kei leng, kum 9 tang bang hi. Ahi hangin zu si bang le a bit sinsen le kum 7 sung. Tua pen bil pen om ngei lo, na sem lo tak ciangin nisim a thunget a lian pen sum ka bil ding hi den kei ciangin nin cih takin ning tak a te tua pen. Ina, tua pen koi dan a Pasian piaksak ciang a gen ding pammaih lua. Ina, mailam ciangin mi khempeuh tungah hong tung ding vive na haksatna pen. Ahi tua haksatna pan a i suahtak theih nadingin kei sinsa Pasian pattahsa tungtawn a it le lo a kong genna, kua tangval na hi ung, ngaknu na hi ung, mi khat na hong ngai ing, "I love you, do you love me?" cih khawng le yes ci lo ding. Hehpihna tawh hong ngak inla, thu ngen ning na, a phi ka ngah ning dawng ning, ka ngah kei dawng kei ning, ci-in ah dawng vo. Tua kei leh he na cih pah le pawlkhat pen sihah mangin a ngai mang ding ve. Ahi a, u lo ding, a hun pia lo ding, thu ngen phot ding maw. Thu ngen ding in ah, Pasian aw, hua nu hua pan ngai in ah, nong phal hiam, hehpihna tawh hong theisak cih bang dan maw. Isaac zi ding in ah, Abraham i a lawmpan thu nget tak ciangin ah Pasian in ah a dan ding theisak. Joseph in zong a zi ding Mary pen khen ding, hawlkhia kik ding in ah a ngaihsut ciangin ah Pasian in ah lungngai ngai in ah Pasian dungah om tak ciangin ah Pasian in ah lunghimawh ken, tenpih in, hih pen na zi ding hi maw. Mate lian 1 a neu 20 sim pak ning. Mate lian 1 a neu 20. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sungah nau pen Kha Siangtho in a ngaihsak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Tua ciangin Pasian deihna tawh a kituak a limtak a nuntakna lungngaihna pen in ah ei pen i puk ding, i kiat ding, i kithal lo ding pen in ah Pasian in ah hong dal, hong hopih tektek leh, ei hong hilh ding Pasian a mi ahi zong, kamsang ahi zong, vantungmi zong hong sawl tektek. Tua tak ciangin Pasian thu mang tektek ding. Tua hehpihna hi. Thuphate i ngah nop lo maw, a tomin. Tua mah bangin ah hehpihna le hehpihna sunga lungdam lua piakkhiatna. Leitung ka pian zawh khatvei lian kei ka tuak khak hi in ah, ka inn bil dingah hong kipia, thungetna ka vakna pan a hong kipia teng ka kholkhol a om sunsun teng ci pak ning ei. Thu ka nget leh meigong khat Pasian lak in ah, hih nu a vekin pia khin in ci. Tuate na sa lo ka ciangin, Topa, hih pia leng pen ka innkuan buppi in ah si khin ding hum le si ding ve aw. Cancer tawh kibang ding a, mi khat in cancer nei lo lau hi ven. Kei a ding innkuan bup cancer tawh kibang lo, bang ci ding ka hiam? Pia takpi ding maw ci. Piakkhiatna tak si a ut nawn lo, nuak ta ka ve. Tua ciangin Pasian a kihta ka tek ciangin ka tate sangkang tung lian. Kei zong ka tate kiangah, a buih, hih pen Jesu in ah hua nu pia in ci in ah, a man takpi in hehpihna tawh thu ngen un ci in ah. Tua kong gen in ah, hoihtak a khiatna ciamteh vong sim ding den ciang. Tua ciangin ka tate in ah, he, pia hen, ken na inn bil ding uh, nen ding uh ken vaihawmsak ning ci ci. Tua leh kei zong pai in ah ka piak khit tak ciangin ciahtu in ah kongkha khak lian tak ciang ka kong mai-ah khut ding pah ka ve. Ka Pasian, na thu mangin ken pia ing. Hih bang vision, hih bang mangmuhna peuhmah a man takpi ahih leh tuni mahmah in ah ken zong nong sawl bangin ah kong kiu in pia ing. Mi zong ka kong kiusak kei leh a tawm a tam nong piaksak kei leh hih bang mangmuhna, hih bang vision te pen um ngam lo ding hi ing. Tua ciang heh ken ci ta ka ve. Inn ka to. Ka cih nen phi na lo. Ni nih bek hun om lai. Inn bil pia ding. Pek khat om na lo. A om lo pan a lap gep hong kipia. Khol a vek a piang sawl kei ka ve. Ka leitung ka pian khat vei pia khin a. Na sa lua ka lei, ka zi it lua, ka tate it lua, hum le si ding ta mah ko, koi ci ding hi teh. Tua le Pasian hong hopih lian. Tua na piak teng pen na inn bil ding a vek a cing hi tuan lopi. Pia kei le cin tua teng banah a dang koi tak pai ding, kuan pia ding hia, kua kheng ngen ding hia. Ok, Topa maisak o. Kong up zawh nading le a kician tak ka lungnopna ka ngah ding hehpih o. Thu khanpih o, hehpih o. Tua ciang ka tate kiangah Jesu in hopih ta. Na pa thungen vak hen ci. Kei zong vak. Hong sawlna le zingsang nai 1, nai 10 kisai lo. Mangkang mangvom kisai lo. Mei a tanna le kei lut ka ve. Pawlkhatte tua bang lut leng nupa kilim lo, ahih kei leh a dam lo khawng na hi inah, tu gel a kiho lo khawng na om e. Kei tu suk ve sa mang inah. Tua ciang khat lum lian e, ci bang dan. Tua dan khawng a. Inah, pawlkhatte bang a dam lo lai pen dam vat liang e maw. Inah. Tua bang dan a, Pasian inah, zan khua khawng vaksak ci ni, kum 7 sung maw. Hi in tun bel kei vak nawn lo. Lupna khan khawng, dalo buk khawng pan a lawn ziau inah. Inah, tua tak a tun. Tua ka piak khit dan, awla pan hehpihna tawh gen maw Jesu, en maw Jesu min tawh thum ing, piak khit dan. Sumpi khia zong, sawmhar i khia zong, huhna i pia zong inah, building ding, nupi fan, papi fan, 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 fan a kidong zong inah, na piak himhim, i piak himhim deh. A pia dan gen ning e. Na lung a dam dih dan. Tua ciangin ah Pasian hong honkhia ding thupha ngah lian dih na ve. Ciamteh. Pek khat maw, teng 10000 maw na piak hang a kibang a, na lungdamna a level a kibang ding. Lung a phal sinsen hi ding. Na piak nop kei na thu hi ziau. Na piak veve le maw. Tun hih bangah subu ci ni. Ka sun ka khak, ka khang uh kizom in ah, thupha ngah kamsang nam siampi nam. Na aw a za den, na vangliatna a zang thei den, mi huh zo ding, a lamdang tak a leitung buppi a, hauhnate a zang zo, a control zo ding, thu ka piak leh, ka piak bang a piak ding in ah, ka sun ka khak teng hempo tungah, thupha hong piaksak in, tua kong lei, tua kong leina in ah, ka khiat hi ka Pasian aw, Jesu min tawh sansak in, na cih leh, na khiat zah, na lungdam lo ding, na thei uh hia. Tua pen lettuih Pasian piak a ve. Tua hi kei leh, a mel et ciang, a zuahfawhna i muh tak ciang, i khiat pen i heh suak mawk a ve na thei uh hia. Tua pen, na piak veve leh, building a zong, a siang kong gen e maw. Heh leng ei kisum tai hi a, piak dah lei mel zaw lo maw. Pia kei leng la nawngkai lingtang bang si, la nawngkai lua. Tua ciang i piak veve leh, mihing a kici se na koih lo ding, i piak tak ciang a. Ka sun ka khak, ka mo ding, ka mak dingte, thupha ngahsak in, vangliatna tawh kidimsak in, a ki-it, a kikhen vet lo khan, khan tul a, a cidam, a khan saute, a nuamsa, inn hoih pen, lo hoih pente a nei, vanlengte a zangte, mite a huh ziahziahte in ah, nong piansak ding ding in ah, hih ka pia hi, hih ka tui ka Pasian sang in. Tua bang pia vo. Sawm ah na khia zong, sumpi na khia zong, umna kamciam zong, bangbang hi zong, na piak khat na pia. Tua hi leh, na khang tawntung a nang pen, mite in bangbang gen zong na lungnuam mahmah ding. Nang Pasian khia pia khin ta, nang le nang thei lian na ve. Tom gen leng, kha sung lei khin ta. Zi na zon leng tua dan mah. Mi khen gen se lo, na sum khia ding tak ciangah. Zi hoih mahmah na deih bang gen, a form tua bang, a mel tua bang, laitan tua zah, a sam tua bang, na deih bang gen. Na pasal tua dan mah. A dik, hong kiu vava lo ding, hong nehpih lo ding, hong kawi khinkhian ding zong. Maw, mi muh nang daipih ngam ding, hong len tinten ding zong. Na deih bang gen, tua kong leina ka Pasian hong hehpih in. Ken zong tawm ngam keng. Amah hong hopihsak tawm in, a ken hong kihilsak in. Tua bangin ah, kei hong it ding, hong khem lo ding, pasal khat zi khat, tua bang kong leina hi ci-in ah, tua bang khia aw. Ni khat ni ciangah, na khiat po lian ding ve. Maw, koikoi ah, pawl khem za vo. Maw, tua hi kei leh, sum lom i ngah ni khat, sawm khat tul nga hong khia ding pen gik pian ta, heh mi ta, a sum lom ta i mit tawh kituak mian lo lai ciang, tha dah ke. Maw, hi lo ding. Na khiat naknak leh, tua ka cih dan hi lecin. Na lungdam, na tam na khiat leh na lungdam mahmah ding, tawm na khiat leh lungdam ding. Na khiat zahzah pen, nang na leisa cip nang thei lian na ve. Maw, tun tua pen, kua khiat, tua a man taktak a tua pen, pai khat maw. Tun, Pasian mi taktakte, thei sinsen a, na panpih khak leh bang piang thei hiam cih, tun, sim ning maw. Mi khempeuh sim in ahih hang a khiatna pen Pasian kei hong theihsakna ng lak ding ka ve. Ng sim phot ning, ng lak ning maw, tua ciangah gen ning maw. Mate lian 2 a neu 10 pan 12 sim ning maw. Mipilte ci ni, thum ci leng koi ah thum om lo ciangah nawngkai mipilte ci ni. Mipil pente. Tua aksi, Mate lian 2 a neu 10 pan 12. Tua aksi a muh ciangin a lungdamna uh kigen zo lo, kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vante uh suahkhia uh a, kham, salili le paknamtui le Mary paknamtuite letsongin a pia uh hi. Hoih ta ciamteh uh maw. Mary in ngen lo, Joseph in ngen lo, Jesu in ngen vet lo, amau a inn ah om khinkhian. Thuman taka om. A pil pen, a hau pen te, a diamond te, a suai te, a dollar te, hawvo sa pia. Tua a pia te bang ah. Hoih ta ngaihsun. Ciamteh uh maw. Mipil bek min a nei tua te na. Tun bang min nei. A neu 12. Herod kiangah a kilehkik loh nadingun a mang sungah Pasian in hilh ahih manin lamdang tawnin a gam uh ah a ciah kik uh hi. Hoih ta ciamteh uh maw, gen ning maw tun. Pasian mi taktak hi cih thei. A hun bei a neihsa a kim na ning gen vet lo hi mai. Tua thu a thei khat a mi gen dah ning. Jerusalem Pasian paisak tak ciangin ah kan ding ka ve. Hih takah a pai mi, mipilte lakah sente khat pa lian. Tua a paina uh aksi zongah a paina lampi pen sen lai tawh tu dong cia ki-at cia a gen thei khat om. Kan ding ka ve ken zong. Tua ka cin om na. Ka pai ciang kan ding ka ve. Sen lai tawh ki-at ci, sen pau tawh ki-at ngiat. Inah tua mipilte cih min bek a gen khempeuh ta gen e maw? Mi kam ne khempeuh leitung piancil a kipat na ngai vo online ah. A hiang Pasian Moses pau tungtawn tut a khen ang gen dih ve. Mipil thum cih, mipilte cih, letsong pia cihte min tungah a sensang pen bang ngah hiam cih leh Pasian in hopih ciamteh vo. A piakkhiatna man. A panpih khak nu, a panpih khak pa man. A cia Pasian hopih mawk a ve. Pasian aw a za ngei lote na limsak awl kei ni uh cin ah, na zak ni ciang thei ni ci. Pasian aw zak bangzah taka manpha, bangzah taka nuam, bangzah taka lungnopna, bangzah taka khamuanna, bangzah taka ei tungah nasia takin ah leitung kihta lohna om cih pen. Nidanga mipil min bek ni in ah tun pen Pasian hopih. En leu sin maw? Tua cianga tua hopihna in bang hiam cih leh a tihciah taka Herod kumpipa kiangah kilehkik leh pen Jesu la that ding, amau la that ding. Tua ciah kilehkik lo in ah tua i la khat dong hih bulfua a fuh in ah khial mang zen a ve. Na theihna na a bat kei leh Kha Siangtho gensia ken maw? Mipil thumte khialhna hangin mi tampi in si lawh, them zong man lo ve. Mipil thumte a khial kei ve hi. Herod kumpipa hazatna hangah a thah uh in ah hong ek ve. Tua ciang na khat peuh maw? A pawlpi la khat a man hi peuhmah lo. A vekah i pai pai leh i vekah hell tung dih ve. Man man lo en dih ve maw? Tua cianga thangahna khempeuh man khin lo ve. Tua cianga hoten na lo a sate bang a min gen a ding hih bang hi. Na theihna a bat kei leh Kha Siangtho gensia ken maw? Mipil thumte khialhna hangin mi tampi in si lawh, mipil thumte khial peuhmah lo. Khial le Pasian hopih lo ding khatna. Tua naupang a kithahna pen Herod kumpipa in ah kumpi ding a hong khang ding a lamen a tak ciangah tua naupang khempeuh that lum. Herod kumpipa khialhna thei lo in ah mipilte ngawh mawkmawk a, tua la phuah pen tua bang dana khat peuhpeuh i lawp luatna hangin ah la i minthan om manin ah hi lo ding. Ok? Hi in ah kan tel ding tua ciang Lai Siangtho pen hih mun san sermon ding hi leh gentehna a tung le a nuai a vekah check lian ding in ah tua ciangah hoihtak en ding in ah hih Matthai lian 2na sung pen a taktak bang hiam cih kan phot dih ve a tung nuai. A lian khat i sermon nop lo tua bang kan ding in ah ok. Tua sung tengah hih bangin ah piang thei in cih i tel mahmah ciang gen pan dih ve. Hih a mun khat la ziam in ah ai cih pen mi khat in i khialhna a kician takin tetti thawthaw Lai Siangtho tang nih tang thum a lak le pen ei pen lei kidenna hi ve. Mawh mah ing cih ding sanga man kesa din tua pen lei kidenna le Pasian kammal kuamah kihta nei lo cianga. Huan khan leng bel hampha maw? Khial mang i lawm i cih le hoih. Tua ci le va nehpik nung in ah a mi a laitan le a beh phungdan tawh en nung in ah eka sim kei le ei pen mundang kizang thei nawn lo hi maw? Tua pen kei nuntakna pan le kei muhna a mi ken kei ning sia tampi tak tawh ka kivatna pan a ken ka mu hi. Hi in ah bang hang cih leh mi pawlpi khong pulpit tung pan gensia in ah tua siate upna tua bang dan a cih takte kei kahto hi va lang hi. Nang dante i aw sia hell pei la ka cih ve. En le cin Lai Siangtho gen a ve, mi pawlpi khong gensia Pasian deih lo. Galati lian 5 a neu 19 pan 21. Mi pawlpi a gensia, mi pawl lungtang a nei, no pawl ko pawl cih lungtang a neite pen vangam tung thei lo ci pen Pasian gen a ve. Tua ka cih nopna tua bang dan zingciang i zop ding lep khat tak. Ok. Hi in ah tua takah tua ciangah Jesu kiang pana i ngah theih ding hamphatna pen nasia takah i vekah suailan mahmah ding in ah thu-um mi khempeuh a te a gen hi. Tua suailan mahmah ding in ah hong en teng khempeuh zong maw? Hi in ah suailan mahmah ding in ah tua sung teng a vekah bel i ngah ding baih lo maw? Khat teitei i ngah ding pen Lai Siangtho siam takah siamna cih te pawl le thu ngen in ah mite kikhelsak theihna, thu gen in ah mite kikhelsak theihna, a kei le hauhna ngah in ah mite huhzawhna. Tua ciangin ah tum gen ni. A lamdang takah hih Pasian vangliatna, dawi vangliatna khentel theihna cih bang dan, tua bang dante a tom in ah tua bang dante en pen a ngah teitei ding a Pasian hong piak a ve. Tua ciangah tua pen Jesu hang singlamteh thu maw? Singlamteh thu. Pawlkhatte singlamteh thu te gen te vantung gam thei lut to ziau. Tua bang kilut ziau hi zenzen leh thukhenna om nawn lo ding e. Kilut ziau peuhmah lo, zingciang lak ding a tuate pen lut ziau peuhmah lo. Lut theih nading hi pan a ve. I lut nop leh thukhenna pana i suahtak kul a ve. Thukhenna upna pa vet lo mun khat zong zingciang lak ding a matun lak lo ding. Itna pa kei, piakkhiatna pa kei, biakna khat zong pa kei. Zingciang lak ding a ve ka. Kong it man a ve maw? Ka nuntakna in tua bang gen theih nadinga hun tampi tak pia in ah ka luangkham in ah maizumna a kici bei, launa a kici bei in ah tom gen mahmah leng. An bel Pasian khat vei zong hong ngawlsak kei, a nganah ka duh bang bel ne keng. Kum 7 bang na sem lo na maw. Sai ak sa bek kha 3 cih bang dan. Buh kan bek kum 1 cih bang dan khawng e maw. Pasian an vak hong ngawlsak peuhmah lo. Kisil nading Sabbath om lo kha 3 sung cih bang dan khawng e. Hih bang kong gen tak ciangin ah, lamdang ngaihsut kei vo. Mi khempeuh in ah Pasian a theih nading le vantung ah a man taka tun theih nading, a man taktak bang hiam cih ka theih nop man a, ka om tentan hi in ah, tun tawmtawm tawmtawm a, maitai siusau a gen thei pan ka ve. Hua hun lai bang tua bang kigah le. Heh den hi mai. Na sa lua. Kideihsakna om lo. Ki-itna om lo, hazatna kituk kalh tum gen mahmah leng. I mai-ah Lai Siangtho len makaipi khat ci, kitansi. A mawkna van a la ding nangawn pen ama pawlpite i hih loh tak cianga ngak in ama pawlpi a maisan mawk. A nat dan lawmlawm sam. Ama hi lo lai, company dang kipawlna dangte i a mawkna na a hawm khat amah kamphen hi lele. Ka cih nopna tua bang zat deuh nga kihazatna. Lingkhaw a tawdel bang lele. Tuate pen ning lua mahmah ka hih tak cianga ka mawk nin na hi lo in ah Lai Siangtho a na nin lua ta tua pen. Tua pen Lai Siangtho a banbana, ok, Lai Siangtho simdan tawm khat pai ni maw. A simdan limtaka hun la i sim kei leh kum 10,000 i sim hanga tang khat lo kinuntakpih lo, tel vet lo. A hang ei pen na sia kisam a 10 bek ka sim hi, nga bek lumlet khin sa ning ci mawkmawk. Na nuamtak a ci, a pau a tak dong leu cin. Upa tentan pia ding na hi lecin koi mun san zang ding na hia? Nupi tentan pia ding koi mun san zang ding na hia? Kamsang tentan pia ding koi mun san zang ding? Sia tentan koi mun san zang ding? Naupang tentan koi mun san zang ding? Nu le pa zahtak ding koi mun san zang ding? Gentehna a man lo sum le a man koi, gentehna upna man koi ci dan, upna man lo koi dan, upna picing picing lo koi dan, gentehna. Tua bang dana sim khin a ci leh mun nih mun thum dong leu cin hong heh ding a hong nuak veivai ding ve. Tua khit ciang na kei zong kum ahi mah Lai Siangtho sim luang a ci keng in ah sim peuhmah maw. 95 kum pan ka sim pen 2010 ciang pen ka Lai Siangtho bu khat muat liang zan liang tang khat zong thei lo. Ka gen ding nei lo. Mi tawh Pasian tawh kikum thei ve lo maw. A man kong gen hi. A kum 2010 pana tuni kikal a pen Pasian hong hopih a tak cianga tua pana Lai Siangtho sim dan pen bang dan pai lian hiam cih leh, hih banga i sim leh laibu khat Pasian kammal khum nading ngiat laibu nih lei ding, khat pen Lai Siangtho tei nading, khat pen Pasian hopihna, kamsangte hong hopihna zong i mang pan a zong tuate a limci mahmahte ciapteh nading a tawm a koih ding a, Lai Siangtho sim na tak cianga gentehna Jesu Pasian i muh leh a thulu at ding, Jesu Pasian ka muh leh hiah a gual ding at ding. Jesu in Pa a neihna ka muh leh hiah gual ding at ding. Kha Siangtho a tuam a omna ka muh leh hiah gual ding at ding. Dawi zat ka muh leh hiah at ding. Pasian zat ka muh leh hiah at ding. Summan kan lo ka muh leh hiah at ding. Summan ka muh leh hiah at ding. Tua banga i nuntakna upna picing, upna neu, mawhna lian, mawhna neu cih bangin tua banga a form koih ding a, laimai gual diudeu ding a, tong gen leng laimai khat ah, a lo, a thulu khat pen laimai 20 bang koih ding maw, pawlkhat tam peuhmah ciangah tua banga awngsak ding a, tua banga gual ding i muh leh gual suk ding a, a nge a tu kau at ding, a tu kau a maw, at ding a. Tua hileh i simsa pen tua bang i at tak cianga, i lem kik tak ciang pen tong gen mahmah leng li vei nga vei hoih takin ah tua bangin sim taktak leng tua pen a tamzaw kilo ding a lian hi maw, at ding, at khia ding. A kul le zing ciang pua ning hi. Keimah khutte tawh Pasian hong atsak Lai Siangtho bu sunga a lo thei lo, thei lo poimawh hon khat pen a thulu vekin gen ni ci leng ka om mawh. A dang pan a lo, Kha Siangtho pen mun 200 bang om maw ka ve. Jesu in Pa neihna zong mun 100 le mun 90 bang om. Jesu Pasian ahih sinsenna, Pa tawh kisai lo, Kha Siangtho kisai lo, ahih letletna zong mun 15 bang om ahi ve. Tua ka cihna, tua bang dana Pasian hun hong piana hong kansak ahi ve hi na. Tua ka cihna, tua bang dana ahi sitset a, tua bang dana kua dante hell ah paisuk nena a, kua dante vanah om sensan hiam cih zong a kician taka tei hi ka ve maw. Tuate ve zing ciang hoih taka simkhawm ding, enkhawm ding ve maw. Kuamah kinial peuhmah lo ding. I lungkim kei tua Lai Siangtho buat kek ding, hal ding a, thu ngen ding, na si ngam hiam ka cih lian a ken maw. Pasian kammal tua hi ve. I pawlpi doctrine deih lo cih nena khawng kingah lo. Na lungkim kei hih mun san buat kek a kei leh ballpen bek tawh phiat ngam na uh hiam ka ci hi ve. Kuamah hih ngam peuhmah lopi e. Tua ciang tua kicin amna. Tua bang dana Pasian kammal tawh a mana tu ding, leitung tu a lauhuai penpen i nawh ding bang hiam cih leh hell khuk sung tun ding khawng gen nai vet kei vo. Vangam tun ding khawng gen nai vet kei vo. Tuate hell le van kik a maitanga thukhenna a vek a tansi ding ve. Tua hingtang a leng lo khe bo. Tua a tansi ding pen, i tansi mah i nawk khak lian ding pen. Tanghan sim pak ning mah. Mate 24 a neu 9 pan sim ning e. Zingciang a ding tawm cia khat la leng online a tena a ci ding a. Mate 24 a neu 9 pan. Tua ciangin note hong kibawlsia in hong kithat ding a, keima hangin Gentile mi khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Tua hun ciangin mi tampi in a upna uh khahsuah ding a, khat le khat kimudah in khat le khat kilehhek ding uh hi. Kamsang kineihkhem mi tampi hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. En vo. Kuate si ding ci a hia? Upna man taktak hi ci leng kithat hi ci ve. Tua tua a that ning a puai khat gen ning maw. Microchip 666. I vengte pau le Mangpau zedah ni lawmten, a pau khel khong sa khan te. Ina tua 666 pen bang dan a sem ding hiam cih leh a tomin, a la sira pen taipih kei ni. I ban kap teng khempeuh, i matpo teng khempeuh, i social teng khempeuh a veka tom gen a zat theih lo hong bawl ding ve. A hun ciang a ID te a veka zat theih lo hong bawl ding na. Tua microchip pen i theih ding a, Lai Siangtho a zah lian a gen ning e. I theih ding bang hiam cih leh sum kizang thei nawn lo ding. Ban kap zang lo ding, passport zang thei lo ding, social te zang thei lo ding, matpo te zang thei lo ding na. Computer a neu penpen a bawlsuk ziau in tua pen i khut tungah koih ding uh ve. A khiatna maw, microchip pen i theih ding computer ve. Tua computer a eima personal a ding khat tek, khat ta teng kikoih ding na. Tua tawh khual i zit le zong tit sa ziau ding a veka. Zato i pa le zong hih pa pen, hih nu pen bang zato i tawh kilem, bang tawh kilem lo hiam cih khawng pen a veka mek ziau ding, amau thei ziau ding. Bata pen zong kisam nawn lo. Zomi kam pen Kawl kisam nawn lo. Tit! Ok, khen suk ziau ding. Tua zato i tawh kilem, tua natna nei, tua cih a veka amau thei khin ta. A hoihna pen nasia mahmah kigen ding na. Tua ciang Lai Siangtho i theih kei leh a hoihna a hamphatna benefit a kigen leh tua ciangah amau tena ansai khen i lai bang amau khawng sing bawl leh hih ansai pen a si ngei lo ding na kong panpih ding. Tax zong a tawm pen a duh ding bawlsak ding. Na sum, na company pen, gentehna zong kong nuam pen ahi le ko ahi te bang panpih ding hi ung. Hiah nong pa le cina hoih taka ong kuppih. Kei zong gen ina kong sap kei ding pai non kon hehpihna kei buai lo in ken cin tua ci hawl hi ziau. Ina tua ka cin amna tua dana amau tena mi a zawh nading pen a hoihna gen ding e. Maw, tun en le cin a mawkna ahihna le tansi a, a mai sel lianga a pai ding veve ahi a, a dang pan lo. Nang pan lo. Na mei bil, na tui kang ding na bawl nop le you need to do microchip ci le bang ci ding. Na motor start thei nawn lo ding. Na bawl nawn lo microchip thuah. Tua lo na ko company pha nawn lo ci ding. Hoih ci ciamteh bo maw. Na hauhna na panmun le na mel hoih sesan nang hon khia zo lo ding ve. Tua cianga na company ah lut thei nawn lo ding. Tun pen kat tawh ta thei veng maw. I min kiat tua ta kat tet sa. Tua hun ta kiang a lo. Hih company lut nawn lo hiah thun lai kisawn ding. En bo. Na tuak kei tak mah leh i mitmuh na tuak ding tua pen, i khang a ngah kha ding tua pen. Tua cianga tua hun tak cianga a nial dinga a kiging leh Pasian nasem ing, Pasian thugen ing i cih leh tuate i gen kei i hilh kei leh pen Pasian ei tektek pen i na tong kei kam online khempeuh en bo maw. Pasian thugen nuam leh Pasian nasem nuam leh Pasian mihing a ci nuam khempeuh gen ciamteh bo maw. Hihte i gen kei, hihte i up kei, hihte i san kei leh cikmah khang inah innkuan kician leh etteh tak piang ngei lo ding. Nang le amah pen Pasian muhna kibang a ve. Tua pen amah tungah thu gen pen a mantak i gen lo pen Pasian ei pen sa lum nuam ahi ve. Hotel siamte le cin. Tua cianga company le vantung ngam le leitung thu kibang a ve. Company khat i lut ding tak cianga nai tua zah, nai tua pan, nai tua kikal, tua hun a tung ding, tua hun a ciah ding. Ok, sai thu nang siap ding tua, tua teng zo ding, tua bang hih ding, tua bang hoih taka hih ding, station ciangah nang tawn la ding, nang sai thu man maw. Ok, yes or no, yes, sai thu. A on le bek Trouble kingah lo, puai kingah lo. A hon kei le puai kingah hi ve. Puai a tan hawlkhia ta hi ve. Nang lui zong dua company mi maw, bang maw, bang maw, mi lui maw, mi lui zong na sa lo veng. Company seng ki mi lui sak. Biakinn a ki mi lui sak kei. A huh nuam a ki mi lui sak phamawh lo hi ve. A gensia nuam, a sui nuam, a pik nuam, a dawt nuam a ki mi lui sak hong. A mawkna kizang thei lo tua. Maw. Tua ciangah, tua mah bangah mi thak zong. A mi luite kiangah huhna ngen dinah, hong huh in, hong hilh in, hehpihna tawh, nong huh ding uh cing cih dana pai sawm lo inah, hong huh kei leh ci om bekbak in. Tua pen, koi tak pan i ngahkhiat? A man taka thu kan khia lo. A man taka Pasian kammal kizong khia lo inah, ei upmawh bek tawh Pasian kibia inah, lettuai kizang thei nawn lo. A lian tawh la kithuah thei lo, a neu tawh la kithuah thei lo. Ei la si ngam den, ei si ngam pen hell ceu bek tung thei, vanam pai thei lo. Tua ciangah, tua takah, limtaka leitung nak nawk mahmah ka ciangah, sia taktak tawh la kivik ing ei, sia taktak lo tawh la kivik ing ei, didi tawh la kivik ing ei, di lo tawh kivik ing ei. Tua ciangah, tuate hi a buaipi teng pen bang taktak hiam cih leh doctrine ahi ve. Pasian na sem dinah, gentehna, Pasian na sem dinah, Pasian minthanna dinah, nasia takin a koi dana, cia kikuma khitui luanga, Laisiangtho sim khawma thungen khawm cih peuhmah ka pian zawh mu ngei lo ka ve. Thum le li maw, mu ngei lo. Tua ka cih nopna, tua pen koi tak pan pai hiam cih leh, dawimangpa in tua banga kilungtuak ding le, tua vangliatnate le tua itnate i neih ding pen, hong haza ahih tak ciangah tua pen hong dal zawh loh nadinga, Laisiangtho sim kul ahi ve. Nasepna hi zong, i vakna zong mi nih le thum i tutkhop leh, Pasian thu en pan ding maw, a man pan ding maw, tua kingak pian ding. Tua a pian theih kei a, a kikal a bong sung lut peuhmah le pen khak ding maw, kihemkhia ding, tua bang i kigen kul ahi ve. I upna, i san nop le maw. A man a ut teng, a ut teng gen ken, zawl thu gen ken, ut bang peuh gen inah, bang thu gen tua tengah nuamsa in hun i bei kei le pen tua pen senpi vet lo maw. Tua kicinna, tua pen ei dante bek hi lo, siapipite zong tua hong gen hi ngei, na ciamteh vo maw. Bang hiam cih leh, doctor kici phone kiset inah, tua pa thugen bel, tuate upna bel tua ci sa veng aw, gen tak zong sa keng ci inah. Sia khat pa cih dan le nuihza khuai cih dan, tua bang khawng a siapipi kikum lo ding. Minam dangte upna khawng maw. Tua kikup tak ciangin, i pawlpi mite le i minam dang, i mipihte inah, minam dang le pawl dangte pen mihing a mu nawn lo. Tua ciang ei hanga mite pen galasa piang lian. Tua ciangin a monu le a mopa ci ni gentehna, i thugenna sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah, a pasal kua pawl en thei lo, a zi kua minam en thei lo. Tua ciangin minam dang khat, pawl dang khat pen tua banga biawnga mipi mai-ah i gen leh tua pen Pasian lungkim vet lo, a tom gen ning. Lungkim lo ciangin ei bangkua sung en sung pen Pasian samsia lian, hoih lo maw. Gen lo ding maw. Ken zong gen lo ding. Hi inah, i lungsim sungah pen a man lo pen kithei tek a ve, ahih hangin tua a man lo pen, kei man lohna pen, Lai Siangtho gen thei a tua pen, ka man lohna pen na gen pen phamawh lo inah, ka pawlpi le ka minam pen mipi mai-ah na gen pen Pasian deih lo maw, tua dan hi. Inah tun, zing ciang a i pai ding pen, a cawn pen pen tai ve maw. Inah, Jesu pai lian tak ciang, mopipa pai tak ciang inah, kuate a hing tang la, mi khempeuh si hia? Hoih tak en maw, si peuhmah lo. Tua ciangin sihna, sih vui khawng tak ciang a kiente zong, tuate ken khial ing ci lo, man lo ciang gen hi ziau lo. Mi, si ding viavia hiang ci peuh, tua bang kammal ken deih lo ka ve. Pasian deih lo tua bang. Mi khempeuh si lo ve. Jesu pai tak ciang inah, amah a umte le a thu mangte go ding maw? Go lopi e. A hing a la ve le. Mi khempeuh si ding kici ding kei si kei bang deih ve lo tua pen. Nang si nuam teitei maw cih sawm ka ve. Hi inah. Tua ciang Lai Siangtho sungah maw tua pen. Tua gen mahmah ni. Tang khat gen, hong gen kei ning e. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8. Nan leu sin. Kuate la hiam cih pen. Zing ciang a vekin sim ning maw. Sim ning maw tua, tun tua. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8. Mangmuhna 19 a neu 7 pan 8. Tuuno zi nei ding hun hong tung ta a, a lawmnu a kithawisa in om khin ahih manin lungdam kipakin amah phat ni. Puan hoih mahmah, siangin a paak mahmahte ama silh dingin kipia hi, a ci uh hi. Tua puan hoih pen Pasian mi siangthote gamtatna mante ahi hi. Gamtat man lo a cih bang kua cih pen zingciang a Lai Siangtho tawh a tihcia a leng vet lo dingte le vangam himhim lametna a om vet lo dingte tua tawh a sih teitei leh tuate pen a kician takin ah zingciang i sim khik, i sim kul. Bang hiam cih leh tua bang i sim kei leh pen bang hiam cih leh Pasian a kihta lo. Pasian thu gente tuate gen kei leh kuan gen ding maw? Tua ciangah Pasian thu cih pen a lim teng bek, a lim lo teng a nem a khauh kisai lo, a vek a gen ding in ah mite sang thei sang thei lo kul lo in ah a vek a i gen tak ciang Pasian in ah mihingte lungtang tungah khentel ei ut banga lak theihna hong pia ve. I ut kei leh la lo, i ut leh la hi ziau lel. Ahi hangah i zak pen a vek a zak kul, i muh pen a vek a i muh kul, i gen leh a vek a i gen kul. Tua pen Pasian gen. Mate 28 a neu 20. Kong thupiak khempeuh a zuih in a vekin hilh. Mate lian 6 a neu 33. A dang peuhmah ngaihsun masa kei un. Pasian deih bang bang hiam? Tua bangin gamta lecin maw, na deih bang Pasian in hong panpih ding hi. Mate lian 5 a neu 16 pan 24 simsuak. Hih Lai Siangtho sunga ka kammal khat pen a khiatna in ah leitung bup pen mi khempeuh na si khin uh zongin ah, na mawk khin uh zongin ah, kei kammal pen khin kenteh cih pen Pasian gen a ve. Aman mihing pen a bawl thei ven. An kam banga cing thei, moh banga bawl thei lo lo ve. Tua ciangah Ezekiel a lian 37 a neu 10na bangah a si khinsa Israel mite, a mawk khinsa Ezekiel kiangah thu pia. Hih mihingte thosak o. A hu, hu maw maw. Hing in ci lel lo, tom gen ni. A cih bang hing lel lo ve. Israel mite lungsim kawi lua hi. Tua tak ciangah amaute a kisih nadingin ah hih bangin gen in ci-in ah mi tampi tak mual khat le khat kikal dima pasal bek thosak in ah. Tua ciangah, tua khit ciangah, tua thote bang hi leh, ahi, a sih kik kul ve. Ahi a, khat vei bek hi si maw, ahi kei ve leh. Tua khit ciangah, Lai Siangtho pen simsim leng tawmtawm kithei. Nak sim mahmah leng tawmtawm kithei. Nginah, tua khit ciangah, tua bang dana, tampi tak i telkhelh tam mahmah khit ciangah, khat vei bek si ding cih khong man lo lua. Maw, mi khempeuh si ding, nak man lo lua. Umin vantung gam tung pah nak hi lo lua. Ina a tumin zingciang tuate a vekin ah, i vekin ah simto ziahziah ding ina. Online pan hong en teng khempeuh zong Jesu min tawh thupha hong pia ing. Maw, tu laitakin ah na muhdan na, ahi zaizai a bat loh hangin ah na siasan a lut ding, na guah a tang a paih le tang lut ding ve. Maw, ei le ei khawng a ut bang i un phong pen a mawk mai ding peuhmah lo. Lai Siangtho sim vet lo ut teng sim, Lai Siangtho en vet lo ut teng en cih bang dan khawng hehpihna tawh kidim dan khat kha om pheuphau kei ina, tua mah kingah lo. Tua mah kingah lo. Tua ciangah tua sungah hehpihna a dim a, a khansa taktakte tungah Jesu in bang thu na gen hiam cih sim pak ning maw. Johan lian 5 a neu 14. Johan lian 5 a neu 14. Bual ngei a kum 38 sung pumzaw li phiat tawh lum cipcip nading thei vet lo. Tua pa thu a kigen tak ciangah, na dam nuam hiam cih leh, ka dam nuam cih ding hi lel hi. Tua bek tawh a vek a kim dan khat na hi lo. Sim ning maw. Tua pen a neu 1 pan ah 5na khawng in ah, tun ken a neu 14. Johan lian 5 a neu 14. Tua khit ciangin Jesu in biakinn sungah tua cina dampa mu kik a, ama kiangah, tu-in na dam khin ta hi. Mawhna bawl nawn kei in, tua hi kei leh a siazaw khat na thuak ding hi, a ci hi. A pumzawtna a li phiatna pen a mawhna hang hi ve. Maw, Johan lian 8 a neu 11 pan 12. Mary, mi tawh a mawh laitaka thuakha milhsiate, Pharisai mite le puan a Jesu kiangah thu khensak a ve. Jesu in ah, khen kei ning, no mawh nei lote khen un cih kigen a ve. Mawhte khang thu kikhen kei ni. Gen kha dektak ding, gen lo ding. Ina, zingciang gen ding. Hih takah Jesu in bang vaikhak hiam tua Mary kiangah maw? Tua hehpihna nak tel lua, tua hehpihna tawh kidim a a lungdam lua tua nu kiangah Jesu a khe nam ngeingei a om nu kiangah Jesu in bang gen? Johan lian 8 neu 11 pan 12. Numei in, Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, kei zong nang tungah thu kong khen kei hi. Ciah inla, mawhna bawl nawn kei in, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in mihonte kiangah, ngai vo maw, a poih a maw, mihonte kiangah a thugenna khatah, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi. Johan lian 14, a neu 15 pan 24. Boih, nong it hia? Kei bang ci ni. Kei bang naupang kum 3 gual khawng, Moses Pau, do you love me? Yes, okay. Okay, tua le maw, nong it takpi le maw, ka thu zui. A neu 24na sungah, Moses Pau, nong it takpi hia, nong it le ka thu zui, nong it kei zui dah, okay, bye. Jesu gen dah le na ve. Nak man mahmah ve. Ding cianga ding pen a lamdang taka leitung buppi inah lamdang lasa dinah tua cianga a nuntakna amah bek a omna nangawnah pen a khepi tawh lingsi kha ding banga nungta ta dih ve. Nan le ciang Pasian kammal pen maw i um a bang lo sim lianah gen taktak leng bei nawn lo. A kisim loh man, a kigen loh mana hih sia normal a kiom maimai ve. Zing cianginah hehpihna tawh mipi khempeuh Jesu min thum ing e. Hong pai kuakua pasal numei hehpihna tawh innkuan khat hi lian kei leh a tuaminah numeite bang le gentehna hih lamah tu ding, pasalte le bang hih lamah tu ding, tua bang le Jesu min thum ing maw. Biakinn sung hi mem koikoi na kikhopna koikoi leitung a bei masiah zakta ding. Tukhawm phengphang leng Pasian thu pen zaza a lut sanga tua nu a mel khawng ki-en, tua pa khawng ki-en, kilawng kha nuam e ve. Tua pen a mana kong gen e ve. Hi lo ding. Pitek a zong, putek a zong, midang khat tawh tutkhopna la pen tua nu tua pa kiho nuam mawk e ve. Tua pen u lo ding. Numei pen a tuam a tu ding. Innkuan ahi buan kei leh hanciam ding. Tua hi kei leh Pasian thu pen zaza a vek a lut zo vet lo. Tua nu tua pa tawh kiho pen om hamtang maw. Tua pen kong in mah kong gen ahi maw. Kong gen kei kuaman gen ngam lo ding cia. Mite na a panmun lau, a khasum lau cia kei pen tua bang panmun khasum bek nei lo ka cia ka tan dih om peuhmah lo. Gen dih. Ok? Hi ziau lo kei dih pen panmun pen dalen buk khawng om le senpi lua hi ziau lo. Hi bang bek kei a na si lo ta. Oh my God! Ahi ziau lo. Maw. Kei dih ta kei dih pen tan dih mahmah lo. Ok? Tua pen kong it man hi ziau lo la ve. Maw. Sia khempeuh tawh a buah kong it man hi maw. Na heh le nang thu ngen ziau. Kong it man, hong it kei le ken gen lo ding. Kuan khasum pia, kuan lap gen pia, nong pia ding a ut hi keng maw. Hong vak ngei bek keng maw. Tua cianah tua kong cin omna amah a man kan thu cih pen bei thei lo. Bei thei lo. A khauh zaw nen bei thei na lo. Tua ciang teti thauthau tawh limtak gen dih tak cianga a hai pen hi a ci ve lai siang thei ci dih tua cianga a gen a man lo te pen hi ci kei dih. Maw ko ci dih ve maw. Tua cianga hehpihna tawh i sih ma himhim a i vawh bang pen i sih ma a bangpi hiam cih leh panmun lianpipi khawng ut masa lo dih ve. Pasian thu a man theihnopna le ama hi hong hopih ding utluatna khawng a khatna koih ding. Tua kei panmun khawng deih i deih luat le maw. Bangpi hiam cih leh na panmun hong gol le na khasum bang tam le pen na gen ding peuhmah pen gen ngam lo ding na gen lo ding teng zong kei ding ka khat bang khawm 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 dih na a kisai lo teng gen ta ding e. Tua cianga Pasian hopihna a zat om lua buai phot ding. Tua cianga Pasian ei pen a lamdang taka bangci dinga hong hopih bek tham lo a, a lamdang taka ei panmun ding hong piak ding, nang tua sem ding, tua ci ding ci bang dan. Tua ding a pangpang ding, ngakngak ding, thu ngaingai ding, zingsang khawng mawk thawh lo ding a, kong gen mah bang zan khawng tho sim zel ding ci bang dan. Innkuanpihte khawng a kul le biakinn khawng ngah lawn phei bang ding a, ei bek khawng inn sung hoih tawm ding thu ngen ding a. Tua thu ngen dan a gen ning e. Na pasal na zi in ah limtaka Pasian zong taktaka thu khawng nget tak cianga peuhpeuh teh khawng ci lo ding a ve. Tua in ah sut khuai thang dahsak a ve maw. Lai Siangtho sim khawng khat hong kipan leh, hehpihna tawh online khat a teng ngai bo. Na pasal hong kikhel ta. Lai Siangtho sim hong kipan ta. Pawlpi sungah tua pen hehpihna tawh sia khempeuh hong thum ing e. Pawlpi sungah hong Lai Siangtho deihtak hong sim hong hat ta, thu deihtak hong nget ta hong hat leh, pawlkhatte in ah hem nawl khin nuam hi lo ding hehpihna tawh. Tua pen, tua ciang tua bangin ah hi leuleu a lang nih ang gen ding. A vek a ken ka sinsa. I pawlpi pan ang kinehpih zong, i beh pan ang kinehpih, i khua pan ang kinehpih zong, sayan a kikoih lo. Bang mahmah kuamah ang deih lo ahi zonga, tua pen khasiatna le lungtomna nei lo ding. Tua dante hi langpanna zo le awlmawh lo zo in ah upna le Pasian tawh kizomna i neih kei le Pasian zang ngei lo ding. Tua pen limtaka i koih ding maw. Tuate i zawh khit tak ciang pen kuakua nang gen zong i sin ei lah ngit lua, i tate lah ngit lua, ei lah Pasian hong za thei ta, a vek a man, okay, hi ziau le lai ve. Kuate in deih lo thupi lo maw. Tua ciangah i zi in hong it teitei dong, i tate in hong it teitei dong, i pasal hong it teitei dong maw. Hih in ei pumpi it a, Lai Siangtho nak sim mahmah, hun nak lak mahmah ding ah. Tua sung tengah Pasian hong zatna i zite nangawn amah kong gen a ve. Kua khempeuh leitung bup a kibang mi khempeuh. Oral Roberts te khawng zong en lecin a zi tektek in hai bawl. A zi in ah a pi bawl theih nading sen ciang dong a om tentana boksuk lak ning maw. Bawksuk. Ka Pasian, na vangliatna nong piak kei leh sisuk ning, tho nawn kei ning, ong en in cia. Om cip ta, ning lua ta, a zil a sim mah, a sung a pun a sim mah, a mipite sim mah, om cip ta, na nuam tak mah ci lawmpa gamtal ka pai, lumsuk. Nong hopih kei, vangliatna nong piak kei leh tho nawn kei ning, sisuk ning, muatsuk ning, ning ta nge cia om tak cianga. Piang mahmah lo lawmpa singam takpi ta cianga. Tua cianga Pasian, tho o, na khut a vangliatna koih ngei, mite thugensak a cih tak cianga. Tua ciang awlawlaw pan kipan ta ve. Lap lo deuh ken kum khat bek na uh ciah na ka sak dan. Mu kha peuhmah leng. Amah mu lo ka tak cianga, aw alzu huang sunga pan mu nei teng khong ken fin mang hi veng. Are you believe God? Yes. Do you have the heal power and prophecy? No. Tua na nei ka sem kei ve. A zum kha kei pai mang ka ve. The Bible say, if you don't have the power, the healing, you cannot do the teaching, the prophet, pastor. You know? The gospel. The Bible say, John chapter 14, verse 12, Acts chapter 1, verse 4 to 8, Luke chapter 24, verse 49. The Bible say, you need to waiting for the healing power, the delivery, the prophecy. If you don't have, you cannot do anything, you know. You don't do. Hawk ci ka ve. A tel lo ka gen tai te, tua ci amau nuam maw sa. Hi ci ngen ke, hi ci ngen ke. Tua banga hi Tulsa sung bang ana vak mang ka ve. Mina. Tua ka ci nopna. Amah tangthu hi lo inah, i biakinn kibang dinah, pawlkhat ko biakinn, ko pawl pen a piang masa pen bang hi a kheng ci. Na biakinn pen a piang masa hi ve, a sunga pen uikuta bang hi a mai ve, tua ve a thupi. Ahi a mi hi a pulpit tungah a ding pen kilaih zel e. Hih pen a kibaih kei a mawkna ve tua pen. Hih a pulpit pen leitung piancil a kipat a piang masa o le hi hen. Tua thupi lo ve ve. En leu cin. Pawlkhat ten Peter pawl ka hi, pawlkhat ten Johan pawl, pawlkhat ten Apollo pawl, pawlkhat ten tua, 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 tua. Tua pen Korin masa lian 1 a neu 12, Korin masa lian 3 a neu 3 pan 4. Tuhun mah tawh kibang, tanglai zong amau siate zong kipopular sak mahmah tak cianga, a pawlpi mite kuamah kilem lo. Tua ciang Paul in zong tawngpan kik, bang tawngpan kik, a tung pata a gina hi lo ve. Tua ciang tawngpan kul tai ve. Aman mi tui phum le, aman thu gen le, kei Paul pawl hing a cih theih le thu gen. Peter in gen le tua dan mah, kei Peter pawl a cih theih le dinga hem gen gen. Johan gen le, kei Johan pawlpi a cih le gen a ciang, a pawlpi mite, kei Johan pawl, kei Peter pawl, kei Apollo pawl. Kuamah kilem lo, kua patai, amau patai lo. Tua ciang Paul pai kik ta. Boihte hehpihna tawh. Ken, nang a dih kei si lo, Peter nang a dih si kei, Johan zong nang a dih si kei. Na uh pen, na uh a dih si Jesu hi, tua bangin lungsim nei ken, Paul lungtang nei ken hehpihna tawh. Maw, a tung pan hi le tua bang lungtang nei lo dih ven. Ahi a, mi khempeuh kikhial thei cihte lakah, a huam a gen lo dinah. Kamsang zong, sawltak ahi zong, kumpipa ahi zong, siampi ahi zong inah, a khialhna a dima ki-at sim ding. A khial vet lo zong honpi khat om ahi ve. Laisiangtho tua zong a man vet lo hi maw. Mi khempeuh kikhial. Tang khat tua pen. Damiah tai beng tama zet tama, Pasian a thei lo ut bangah ngamta lam ngei a khuduah ngente kiangah Pasian nang it hi cih pen zat dih ve. Mi khempeuh mawh hi zat dih ve. Tua leh mi khempeuh mawh cinah amah pen nen sungah lutsak painah na zi na ta lupkhop dingin na phal hia, na muang hia, na zuaupi ve le. Na salmun. Ahi a. Na gamtat dan tua bang kikhial hehpihna tawh. Na namsaute, na thawlte, na sahlahte, na kunzate, na nawt siang photin tua ciang kan sung an ne khawm i cih kul ahi ve. Ahi a. A ut bang la kingah dia. Ei nuntakna pen sang thei lo in mi a ding ei gen ciah kingah lo tua bang pen. Maw. Tua ciangah tua pen a man taktak hehpihna bek cih pen mi khempeuh mawh cih pen a zataka khawp he ve. Vantung gam tun hi nai lo ve. A tun nop leh i kikup theihna ding ve tua. Maw, khawp he. Hinah Mangpal bang ciah tua khawp he pen. Hello. Tua pen zualpakna kammal ahi ve. Maw, vantung gam kitung peuhmah lo, tua bang daidai tawh kitung peuhmah lo. Maw, zing ciang tua pen limtakin lak dih maw, mi khempeuh za vo, hehpihna tawh hong tung pah vo maw, nai 7 kipan ding, tek sa lian ding maw. Hinah, a vekah tua paito ding. Tua hileh, tuni a, ne leucin tuni a, hih bang dana a om na ci uh hang, ko gen mah, zing ciang koi dan piang ding a, tu zawh kal khat ciang koi dan piang ding en leucin, mite na koi dana, i comment te ah, mite na i veka i pianziate koi dan piang ding en leucin. Mailam cianga Pasian a lamdang taka hih a kammal tungtawna mite innkuan sung lut ding, a lupna khan lut ding, a kiselna lut ding ve hih kammalte pen maw. Tua cianga ei kia bang gentehna TV khat en, remote control en, mun khat ka pai khat na gen ning a tawpna. Innkuan bup pia, en dawm lo ma ve. A pia ka en hi. A pia ka nena kei lusuk lian. Tua ciang, a tua amau, a tua stop khat a mek vat ai ve. A mek vat hi na, a tapa na, a plate mek kik a ciang a pek ang dawk vuavua kei tua inntek nu in ah a bang a ngak ngak ci a thei lo kinei nong hi. TV pan a pek a pai ngei lo pi e, lungkim a, innkuan bup pi lungkim a a la ai ve tua. A pai pak dan khat a bang a ci mawk mawk zuau bek. Tua ka ci nopna. Tua bang dan a, Pasian in ah hong lawhkhaksak tam mahmah hi maw. Hi na. Tua ka ci nopna. Tua bang dan a amah, mihingte pen tua bang dan a i nuntakna khat peuhpeuh nommawh i sak ding a, en i haibawl khat naupang khat a zong in ah hong tuak khat om le pen Pasian ama tungtawn a ei thu hong hilh ta hi ve. Maw, i kikhel ding kisam maw, kikhel ding. Tua le, lettuih kei tuakkhak thu gen ning hi. Lawm kingaihna la khawng, lawm kingaihna zatlan khawng i et leh a thupi lo, a golkhol lo tawh kibang hi. Siapite cih dan leh tua zahpi hi lo tawh kibang hi ven, ahi hang cih dan hi. I suailan le maw tua pen a tawpna ciangah innkuan sung puakkhapna, i pasal in angkawm nuam, a na a tua hi a thaman. I zi in angkawm nuam na ciamteh vo. A ut a piang pah hi lo. Nang na inn sung lapsak hong ve cin. Na pasal a lawm ngaih luite phawk ta e. Na zi in a lawm ngaih luite phawk ta e. Na va ngai, om ka ngai, lian e maw, a cih bang tak ciang a lungsim fih huah tak a lengto lian e ve. En le cin. Kong gen nop in ah i neu lai a lawm ngaih kawm a khep a kinei thei kha ve hi a. Maw, ken zong nei ka ve. Mite in ah ek ang sim lo laitak phawk lo hang, na min hong than piak tak lai kha, nang thei hia kei hi ci. Siang gen kua na hiam ka ci ve. Maw, a kei ci maw tawh a min la pa lo. A min la a tu ka ui ve Facebook min man lo, ama la ka tawn man hi lai. Nong thei hia u pau kei hi veng ci. Kua na hiam siang gen ka hun om kei ka ci. A din ciang khat vei khak leuleu. Kei tuate, tuate, tuate kong ngeite ci. Ong siang gen na nu kua na pa kua, nang kua na min gen ci. Tua ciang thum vei na ciang kigen kei tua, tua, tua ci. Aw hi maw, tektate mi ci bai ka ci hi ve. En leu ci. Tua ka ci nopna. Tua bangte pen a dang uh na lawlawm lo i gutang zen di ta ciang block pah ding, delete lian ding. Maw. Hote ciamteh, na kep sim ai leh na upmawh loh pian nang pen dawimangpa lutsak sa. Pasian in ah dawimangpa hun pia ken a cih tua ve. I kingaihpih ngei om. Om kei tangval no zong. Ahi a, kei zong om ai ve. Nak om lua. Video sung khawngah kingai om uh phei khawng a kingai om thei ven maw. La gen ngam lo ahi a. Aw. Min duh na na cun a poi lei nem ci khawng om ai ve maw. Tua ciang pen la en ngam lo, la gen ngam lo, amah hong gen vat ta sa ei sin tulok kei a, a bang ci ding dawng thei nawn lo. Tua ka cih nopna, tua bang pen Pasian i neih ma mawhna pen a veka Jesu in a maisak a ve. Nang bang mawhna nei maw? Mi bangzah tawh kiteng, bangzah tawh kikhen, bangzah mawhna nei, bangzah panmun laih, bangzah ta mi inn mi lote gu, gen vet ken. Pasian nei taktaka, na kikhel taktaka, um taktaka, na kisik taktaka, Lai Siangtho duh a, thunget nuamsa a, Lai Siangtho sim a, movie hoih lote, kudeka te khong sim, en a nisim a mit bawk le taldom ding a, en a tuate laih a, Lai Siangtho i laih leh tua le upna hi pan ai ve. Hehpihna tawh maw? Na telsiam vo. Lai Siangtho sim nuam tuan lo in ah, zu le za khong kikheng ciang pen Pasian hong hehpih in tua za laksak hi le lai ve. Lai Siangtho limtak sim nuam in ah, ei le kizil. Koici leng tel thei ding ka hiam ci a kizil in ah, i sahdah muam sim dan, i zu dawn sim dan a. Kei bang zu ka dawn sim lai, ka innkuanpihte lumsak. Lum vo. Zing kei na sem pai ding ci-in ah lum. Kong khak ken ah, nak pen ta ci leh zu hon gingsak ngam lo. Tua bang dan a, na i hih sim dan a Lai Siangtho khong sim, sim khuankhuan, thu khong ngen sim khuankhuan tua bang a, guta bang liang a i om leh, tua ciang a ei pen i sisan a kilaih tak hi pan ai ve. Maw? Zu dawn nawn lo in ah, za tep nawn lo in ah, natna pan dam in tua pen piangthak hi lo, upna nei hi lo. Pasian hong it in hong honkhia pak hi le lai ve. Den a bual gel kum 38 a dam lo pa, a vekin sim leu sin. A siate in dong ta. Nang kuan damsak e, kuan ciang sawl ahi a. Thei kei ve kuan ci ve le. Um ci se la, a thei lo, thei lo hi lai ve. Kan vet lo, kin vet lo. Tua ciang Jesu in ah, a mai kal ciang mu kik. Biakinn ah Sabbath ni. Tangval pa aw, na mawh kik le maw, a na si zo na thuak ding hi ci le lai ve. Tua khit tak ciang tentan pia leuleu. Tua ciang um ai ve. En vo, ama kut e tentan pia ka mi khat sawl zong hi lo. Tua khit ciang na. Upna cih pen a gah lian bang dan pai hiam cih leh, ei kiang ah kuamah sawl kul vet lo a, i tut leh zong Ut bang a tu zekzak a kithalot kei pah lo lupna khawng ngah sun gige ding ah. Topa kei hun nei ing in ah, koi dan thu ngen ding a zong, koi dan Lai Siangtho sim ding a zong hong hehpih in. I zi khawng, i pasalte khawng pen, gentehna hawmthawh pah kei a i om le pen i upna man lo in ah dawi lutpih lel a tua bang. Tua bang hi lo ding maw. Hawmthawh pah in ah, no, Lai Siangtho thu ngen pah ing, cih khawng hi lo ding. Kikhawm maw, kikhawm lo cih zong hehpihna tawh, kuamah hehpihna tawh buai kei vo. Tel lua, kham lua. Lawmte pa ka tel lua hi. A khatna pen bang hiam cih leh, na inn ah, i inn ah, Lai Siangtho tawh buai taktak a, hoih tak a thu ngen a, tate nam ngaungau, zi nam ngaungau, pasal nam ngaungau a, a kuang sawpsak, i zi bang, i pasal bang i ta, i kilem theih khol kei leh, a dang kul lo. Hehpihna tawh, ken na kuang sawpsak ning in ah, ken na puan sawpsak ning in ah, tua kal in ah, ei a khang zaw i kisak leh maw. Nang hehpihna tawh thu ngetsak ve. Hehpihna tawh Lai Siangtho simsak ve. Puan khut tawh sawp lopi. Maw, khut tawh sawp lo kei zong si zaw ding sawp peuhmah lo ding ka ve. Set tawh hi lel ven, ahi a, ei inn sung hi ven maw. In ah, tua ciang, ken puan sawp ning, kuang sawp ning ah, an hong hon ning in ah, no Lai Siangtho hih teng sim vo hehpihna tawh. Hih teng hong at vo. Tua bang a, en amau pen huh le zolsuah dih ve. Tua lo a, inn sungah nupi kisak in ah, papi kisak in ah, bangmah sem nuam lo in ah, a thunget ciang a lah, deihtak a ngen bilbil, Lai Siangtho sia sim nuam vet lo. Kha tawh kidim dan a khat a om kei in ah, om saisai kei in ah, a hang a, a pasal a huh nuam lo, a zi la huh nuam lo, a tate lah, tua bang a hun pia nuam lo in ah, a thunget lah ngetpih lo. Mi tawh lah thunget ah hat mahmah, ama ta tawh ngen nuam lo, ama pasal tawh ngen nuam lo, ama zi tawh ngen nuam lo. Mi tawh Lai Siangtho kikup hat mahmah, ama zi ama pasal a ta tawh senpih lo. Tua pen a kikhial uh lo ding. Ei zi tawh, ei pasal tawh, ei ta tawh, tua teng gilvah tak a hi tak ciang mi tawmtawm a, nang zong na duh hia, kong pia dia, na ne dia. Tua a i pai kei leh kua mahmah a sen sang a kikah thei vet lo. Na kei lo en leu cin. A min gen kei ning. Na etteh ding leh love gift na piak nop ngaungau ding kua ta om hia? Kong siang gen na ve, kong nget man na ve, leitung bupi. A ta, a pa ta thupi sam lawmlawm. Ka lungdam lo Topa, kei zong ama ta bang, ama tanu bang, ama tapa bang tang pian cin na, na thunget ding kua ta om hia? Inn a sang pen tawh gen kai maw, hong ko hi peuhmah lo. Na heh leh na omna a leh kawi hi zo lo. En le cin. Tua pen ei ta limtak a patta ding ah, mite in ah, ka pasal ding deihsam ing, ka zi ding deihsam ing, ka mu ding, ka bang ding deihsam, hua bang ta deihsam ing, hua bang a makaih dan thupi taktak ci-a, khitui luang leng thu a nget zen ding in ah, i tate innkuan sung i makaih nop kei leh, mipi mai khawng kam kak kei in ah, tuiphip khawng leh meh zaw hi ve. Amah na kong gen na ve. A tawpna ciang bang pi len hiam cih leh, Lai Siangtho i muh lai e, i nuntakna hong sur e. Nang kum tua zah sermon ta, tua zah thu gen ta na ciangin ah, i sih ma bang pi len hiam cih leh, gen kha dektak leh, a vek in ah, zingciang gen dun ning maw. Gen ah, Pasian min tawh deihtak a hangsan tak a thu genna a sem hi leh pen, i sih ma tektek a a piang ding teng khempeuh i mai-ah i et theih ding, video bang i et theih ding a Lai Siangtho a vek a om hi. I thuman lohna, itna man i neih lohna, upna man i neih lohna, i selsimna, i hehzatna, i daltanna, i sep ding zah i sep nop lohna, i gen ding zah i gen nop lohna hanga innkuan sunga buaina lianpi tak a mawkmawk tawh piang vet lo hi ve. Piang vet lo. A zi ama, a pasal ang pan a zi angkawm cihte bang pen a vek a a biak lo ka cek tak ciangin a tamzaw kei theihte bang a pasal ginna lohna hang vive. Ken kankhia mang ka ve. A sul uh mah kankhia mang. Ka tel tak ciang a inn khawng buluh mang ka ve ken. Nawhmawh lo pipi uh mi a na siam mahmah ve. Tua cianga bang hang hiam cih leh amah tua pen Pasian mizat taktak khawng limtaka a nasep ding, a thugen ding khawng, haza le kham le dal le tel ngap lopi-a i nawngkaisak mang leh tua pen numei i hih leh i pasal, pasal i hih leh i zi cih bang dante pen angkawm le sihsia dinga zong Pasian phal hi. I tel leh a man kei cih leh hoihtakah ama hi a man lohna Lai Siangtho tawh hilh dingin, gen dingin, khauhtakah zong gen ding. Tua leh aman a tel kul le ve. Aw, hih a man lo, hih a man. Tua leh gen thei lo inah pum gensiat kei cih pen tua pen kithuak a ve. Ka gen leh, ka thugen leh ka upna man lo hileh kum hi tan ka nuntakna lampi om peuhmah lo. Muat cip mang ding ahi a. Amos a lian 7 a neu 16 pan sim pak ning maw, tua ka gen. Amos a lian 7 a neu 16 pan. Tu-in Topa thugen ngai in, Israel mite langkhatah thu ka gen ding na hong khoh a dal. Isaac suan le khakte langkhatah thu ka gen ding na hong kham hi. Amazia aw, tua bangin kampau na hih manin Topa in nang kiangah na zi pen khua sungah numei paktat suak ding a, a dang sim nawn dah deng na sim vo. Ci zel huai mahmah hi ve. Maw? Mi pawlkhat in ah a zi angkawm le a pasal angkawm le a zi bek mu hi ve. Na hi peuhmah lo. A tamzaw ei mite sung bangah a zi angkawm cihte bang ka kan tak ciang a pasal hang hi ve. Nak tel lo ken. A pasal bang hun a bang kum bang lai in ah koici piang nang thei lo, Pasian thei ken nak thei lo hi ve. Tua ciangah Pasian in ah na sa lo ciangah ama lungtang a puak kham dingah ama mitmuhna piangsak hi. Amah ahi lo ngap dai ve. Leitung bup in zai vo maw? Na panmun neihna pen mi bangkua sungah nawngkaisak, na thuneihna, na pilna, na lai-at theihna khawng, na pau theihna khawng pen mi nupa kikal, mi panmun, mi pawlpi a nawngkaisak ding na piansak leh nang suan le khak sung tektek puak kham manga na mai zum cipa Pasian bawl lel ve. Pasian thu pen ahi bang gen ding ah, mi bangkua a nawngkai ding, mi pawlpi a nawngkai ding, mi innkuan sung mi kipawlna a nawngkai ding khawnga Pasian min pau le pa na sem nungta ngei lo ding. Topan minthanna pahtawi tang ta hen. Amen. Tun khangnote tungah thu khat peuh a kician khang nuam, thei nuam taktak Pasian thu hi ding maw? Tua ciang nang khangto nuam ding a kician Pasian deihna tawh kituak a dotnop taktak om leh, ciangtan lo i ci ding hia? Bang ci? Ciangtan lo. Maw? Dotnop tak leh koi tak hi ding, hi tak hi ding maw, koi tak hi ding? Thei nuam sinsen maw? Khang nuam sinsen hi ding maw? Inah, zing ciang tua leitung bup in en vo maw? Inah, na ngai vo, na ciamteh vo, hoihtakin la tawh na ciamteh vo maw? Inah, tu laitaka i dan sanga zing ciang le maikal ciang le thai cianga mi leitung bangci dinga pui vei banga om di dan en leu cin Pasian kammal hi vian. Nasia taka inn sungah lut mang ding e maw? Tua cianga zing ciang bel hehpihna tawh sia khempeuh, leitung bup sia khempeuh, ka pau thei khempeuh na ngai vo maw? Na om om nang suzuih ding Pasian kammal inah a vek ang gen ding ka ve. Sia min pua hing na cih leh hih na ngai. Kamsang pua na cih leh hih na ngai. Pawlpi upa na cih leh hih na ngai. Gam makai na cih leh hih na ngai. A veka Lai Siangtho tawh ang gen ding ka ve. Tua bang dana i hih zawh loh thu khat, a hih nuam lungsim, a sem nuam lungsim, lungtang, a it nuam, a vei, a man lamah a pang nuam taktak i hih kei leh a veka Pasian na sem ding, thu khen mang ding. En leu cin, company khat hi thu mang nuam, hausa khat hi thu kimang nuam, sinne khat hi thu kimang nuam, kumpi khat hi thu kimang nuam na, Pasian kammal tak ciang pen them zong bangci le pi bawl nuam vet lo, ut bang a lumlet ziau, ut bang khih ziau na, ut bang bang sim beng tang citciat tangzang kiguat cih khawng a pawn panmun kiten na, vok go a hatte, bawng go a hatte khawng, sazuak a siamte khawng, sara zuak a siam, sara muam a siamte cih na, zuhawm a siam khawng peuh panmun khawng kipi ziauziau lel na, tua bang maimai khawng tawh Lai Siangtho sungah panmun kitel dan a vek a om ahi ve. Tuate zang dinah hih bang tawh a kituak dinginah thu ngen ninah kal khat bek kha khat bek ci dih ve. Papi phan a zon hatte, nupi phan a zon hatte, building phan a zon hatte cih dan maimai khawng tawh Pasian tua bang khawng tawh hun beisak lo. Tua bang kingah lo. Tua ciang kong it luat man tua pen ken a mawk gen lo, zing ciang a vek ang lak ding ka ve. Tua ciangah tua man lo takpi lam pen leitung bup in thei ding, tua ciangah a ute suakta ding. Thuman nang suakta hi tua zuan kingah lo hi maw? Tua pen hih pawlpi Pasian it, ken zong it. Hun khat lai 2024 kum a thei khempeuh en lo cin, Pasian hih tak pan ang la ai ve. Tu laitaka i thugen a piang ding teng khempeuh zong tua huna a pawk hi na ve maw? Hinah ni khat ni ciang a pawlpi hong khang mahmah ding a, tua ciang a tua bang tua bang dan piang ding a, kuamah kampau vet kei un, hehpihna tawh ka cihna. Tun Pasian hih sungah hun zat nang pia ve maw? Ka lungdam. Pa, Ta, Kha Siangtho minthanna pahtawi nang tang ta in. Sia, siamahte hong Jesu min tawh thupha kong pia hi. Nong phal uh, nong lutsak uh, sum tawh kawm ahi zenzen hangin ah, phal kei leu cin a kingah lo hi ziau lel lo ve maw? Tua tak ciang a Mangkangte hi leh baih ve lo, nawngkai mahmah. I khua ki zong ban lo, i theihna kicin lo tak ciang a, ei le ei tak ciang a na khempeuh senpi ziau, nuam ziau, van kek peuhmah lo in ah, zing ciang zong bangmah nawngkai lo in ah Pasian makaih hen la, pawlpi sia siamah tawh thu ngetsak un la, tua bang online a ngai teng khempeuh in ah hehpihna tawh Lai Siangtho tawh na ciamteh un. Zing ciang a pen bangci ding a, diamond bangin a tatsa sinsen. A na pau lo. A ta peh cih bang hi lo. Phanta manta body ta. A na pau lo ta sa sinsen bekbek. Tua bang dan na, Lai Siangtho hoih takin paipih ding ka ve. Nial theih lo. Mawk paih theih lo. A i sinsen a piang teitei ding a lo sia a kikhin thei vet lo. I gen ngei hiam, i za ngei hiam, i tel hiam, i pom takpi hiam. Tua pen a veka gen ding ka ve. A tom a maw, Lai Siangtho pianzia pan mangmuhna hi a pianzia theih ziau dinga gen ding ka ve. Tua ciang hun man pan ding maw, zing ciang. Hehpihna tawh leitung bupi a lunglut teng pai unla, nai 7 kipan lian ding. Tun khangno teng hun ci ni. Dot nop deuh, theih nop taktak. Khangto nuam, Pasian thu a mana thei nuam, tel loh, a nawngkai pian om lo zong Lai Siangtho tawh kikum ding maw. Gentehna a om kei zenzen le vitsa ciah pah ding i veka zing ciang a lo ling hawm ding ciah maw. Ei a. Tua zong nupi lam pan zong, papi lam pan zong lunglut ding om le hih takah ut maw, tua takah tuaksuk ding maw, ut bangbang. Nai zong tam pian ta. A hang i ut leh nai tam lo, zalhak ding phamawh lo kei kizo. Okay, okay, okay. Go ahead. Ai, vele mate. Zak kammal te man phai le. Em na chet panin a khat le khat na ki hopih un la. Nopna khat teitei, lawpna khat teitei om dingin hong um bangin ah. Tuni bel nidang dang tawh kibang lo in ah manpha ei na kici ciat vua le maw. In ah vekpi in ah i omna tek pan ding tawh in ah hih Pasian kammal in ah a sep ding upna tawh pulak khawl ngiat in la khat san in ah tua khit teh dotna dotnate, hun tawpna lamah pai ni maw. Vekpi in ah Topa min phat dingin ah zawn ning ei. Ka sungah lungnop suahtakna om hi. Pasian kammal hangin ka sungah lungnop suahtakna om hi. Ka sungah lungnop suahtakna om hi. Kha Siangtho in kei hong tuam ciang. Lungsim le khutte lamto in diangin la ka sa. Nopna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai om mawk lo nangin ah, ka thum ka taunate lamna tawh hong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh hong heisak zo. Kol kitol thangkhau kitat ka suakta. Kol kitol thangkhau kitat ka. Upna tawh pulak khawl ngiat ni. Kol kitol thangkhau kitat ka suakta. Kol kitol thangkhau kitat ka suakta. Kha Siangtho in kei hong tuam ciang. Lungsim le khutte lamto in diangin la ka sa. Nuamna khitui ten Topa pahtawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai om mawk lo nangin ah, ka thum ka taunate lamna tawh hong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh hong heisak zo. A lamdang khat lawhna, a lamdang khat lawhna, a lamdang khat lawhna piang hi. A lamdang khat lawhna hong piang hi. Cina mite in damna ngah ta hen. Cina mite in damna ngah ta hen. A kihen mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate in thongkia mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate in thongkia mite in suahtakna ngah hen. A lamdang ki-itna hong khang hen. A lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna hong pia hen. Cina mite in damna ngah ta hen. A kihen mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thongkia mite in suah A lamdang vangliatna, a lamdang vangliatna, a lamdang vangliatna, a lamdang vangliatna hong pia hen. Cinna mite damna ngah ta hen. A kihen mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite in suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite in suahtakna ngah hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni-a i zak thu khempeuh, i zakna tek, i omna tek pan a lamdangin Pasian in ah a hoihna musakna ngiat ta hen. Zing ciangin ah vekpi in kimu ciat ni. Dotna le dotnate pen hih lai-a hong paite tua mah hong phat nuam in man ah live khat na lo ding hi hang. Lungdam vekpi in ah Topa thupha, nitak pha.